Hallelujah. Ya. Fatalo fatule. Pai o tatou mafutanga nei afiafi. Le o tatou to ai tau no ile. I tu latou no e fatau no inai tatou sauninga nei afiafi. O le sauninga fale ainga o le. Fionga le faltua, sitina, tofine, sialo foi. E nei afiafi, me leo te Palau atoi ma le whaloalo, pa ia o tātou sauninga, o le a tātou tutu lai lunga, o le a mon mai le sa o tātou tina, ia Saratoto Pouoa, ia tātā mai foi na o tātou piano, o le a mon mai le sa o tātou tina. Hallelujah. Tai no sunga fa fengainga ya le la so ai male ta mata to pese au ai tu atu lava no ni ta tu fai teu mol mai ai ta tu teu funga la au ma se foi o le vale alofa fa dia mo ta tu tina le ni fiaf ta tu ava mone
team. Ia, tātou alala mai lalo whaafitai. Hallelujah. Au te lei taina ao le maunga loa ma o te tala le taafi tua lua na ifuai le aso le ainga sasa umani. O te mai faete fi malie ma se umalu lupe o le foanga. A wā le whaafonga anga i le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le nganga pa ia. O ia lea e ana le wala au pa ia o tātou poto ai le nei afiafi. E avea ilo leo whatau wā e whai mafonga ta molmoli. Pa ia ia inga na lua. Le pa ia wā le fio sa la toa malo ma le toa. A fio le maupu ia fupuleai lau whetalainga namula ulu. Ma le inga sa namula ulu. Ma upu ia sa fotu la whai. Le pa ia wā le fio le ilua mo tolima o nalo. A fio sa la toa. Susu alo mali atoa mali umai o lua na pule ya tu ilangi manamlo ulu. Le maupu te funga ma le nai malaya ma le lauti na lau le lei ya sa fotu la fai. A fio le paia ila inga sale valas ma le toto ali lau fetalainga le wanai ma le nofo i tu ainga ya sa sulu ma taulau niu. E a le fio le tu ya tua mo te fai. A fio se utatia na lala i maota i mulinu u. Tusulo tauta ono matapai. Tusulo filofi mal saufainga. Su tupai o le nofua saa. Le tango ai o le tuia tua ave au malang. Le usa na e tu au ai ma la tau ai susulo filofi o le tumua. E whawhelo ai atu ma whatalofa atu i le pai o le sauninga. Sui sunga i whawhengainga mo tau whalatua. A fio paolo mangafa na sau sema wale wala au le atua i le whalatua. O le tina, o le tuafine, sealo. O le au na fo i le atua, o le whalatua i a Sara whamatua inu, Amosa Pouoa. Watalofa atu foi, i le paia o le kalesia, ia pia nei, le pia Harvest Center Christian Church, yona tulanga whalupe. Sui lau sunga le whawhengainga, Pastor Amosa Pouoa, ma le nofu alo. Sui whaiwhiau lango, ma oa e maise le loa loa le kalesia, e pele i le loto ma le anganga o le whalitua ia Sara. Ia ona whapele o si whamtalanga. O maia. Ia o tātou tapua i le atua. O le na whaia i tātou. Oi lava o le sauninga whale ainga o le whaletua i a Sara. I le wala au o le atua. Ai whai mai le poto o Solomona. E sili le aso e oti ai. Na ilo le aso e whanau mai ai. A o la le whai salamo. E matango fie na wā. I whafonga o Yehova. Le oti o na tangata a miwa tua. Ai foi mai le profeta o Sapakuka. E ui lava ina le funga mai le mati. E le ai foi ni fua i vine. E i uvale le fua o le olive. E le tupu mai foi ni mea e ai ina whanua. E wha umatia le lafu maa moi le lotoa. E le ai foi ni povi le fale povi. Ai peita iau. O te oli lava ia Yehova. O te fia lava i le atua. O lo u wha tanga. Mea le nei a fiafi tātou ainga. Wal malo le afia, se vala au whaoloalo atu, le tātou tūlai, mo le amatalia o le tātou sauninga whale a inga le nei a fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Tātou sauni e whawheloa i le anganga pa ia o le atua le nei a fiafi. Wa o te tonu o ia leo le ao le nei e kalesia. O ia na te taitai. O ia fo i e fisosoani ia te oe mau le nei po o tātou mafutai. Na te fio mai a malona le lei, malona mamanu. A fio mai a malona silisili ese, malona file mu. A fio mai a malona oli oli.
Malana whauunga e taitolua ina i tātou o tātou tāpua i atu ia te ia le nei afiafi. La tātou usu mai le pese, fio mai a Yesu e, ina fio mai, tātou pe pese atu iai, sa au ne whaafio le nganga o le tua i le mea nei. Hallelujah. Invite him to come in this place. Welcome him with his anointing, with his presence. Welcome him with his love. Fio maya malona fasa o tonga. Fio maya malona lelei malona matango fie. Fio maya malona file mu malona oli oli. Taitolu inai tato o tato mafuta ile ya vya. Hallelujah. Oh yes Lord. Yes Holy Spirit. Matou te balaulia fa pito ele afia finei. Matou te leo loa ya unoa maoya nganga paia. Awaile aisa mea matou te mafaya. Te au noa maoe. Matou te la fa ya tula nei sauninga ya te oe. Matou te le faya se poto masani. Nganga paia. Afia mai te taitolu ino I matou. Ibai maumba se ya oe le fai wina. Le lie ya yailau fa uma. Ya yailau mamalu. Mene ile tua ave sau tau la pati fa fe lo ya ile nganga le tua. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Sau ni ave lo loto fa tai le tua le fia finei. Hallelujah Jesus. Be sili leo na fia fa fonga mai ile tua ya te o ma.
La e whaafonga mai le atua e ui o lo tātou vanga ia le maliu ma le oti. Alo whaatali le atua pe tātou te iloa acknowledge lona le lei le afiafi le nei. Ainga na lua ma le kalesia mai tātou ma le afiafi nei. Pai mai le afionga pa ia le atua ia tātou whawhetaia o ia I mea lava. Hallelujah, Jesus. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Awane ngalo ya te oe, pelu ngala lo le folaunga, whawhetai le atua. Hallelujah, Jesus. Tato usu malpese na apei se vai tafe, le fifi le mu, ta pena ilo loto te whawhetai le atua le afiafi le nei. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. tu tau te anga wa uma e whawhetai le atua le awhiawhi nei
Belele se mea se kalesia. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Pafetaita mailo lelei. Pafetailo famaon. Pafetailo silsilies. Pafetailo se tua lelei. Thank you for you are so good to us. Thank you for your faithfulness, your goodness. Tai. Tomato wona se tua. Eleli liwa na nafio le soyo in fama bau. Oh, le tua fama oni et fola. Et fama oni e fatau. Oh, le tua fama fana. Pafetai le li e lo nganga fama fana. Pafetai lo balau kwa ia. So mato tina le tua. Oh, thank you, Jesus. Pafetai tele la tamai ne e fia. Pafetai lo tau singa I lungo ainga na lua e mai sen pa ia le kalesia. Masa mo wa poto. O mato iai le ne e fia. Mato te moli mawina sauninga fale ainga o la ona. Hallelujah, Jesus. Sauni e fane ne e le tua. Tato pese le ala usu mai lau foi pese. Ia fa pale ina, ia fane ne ina. Tato pese mai ai. Hallelujah, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Ele ai se tu samoi. Oyo le tua mano si.
i fotuli vai uma ya se oi. E tau tau e lau lau whaiva uma. Oi ole tupu. Oi ole li. Ele ai se tu sama oi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Oi te mavi, oi, Father Bob. Tu maulo macho facha wa, tu maulo macho le ai le li. For you male mi inga ya te oi a wa te tau no mono mea. Oi ole tua via, oi ole tua sili ese, oi ole tupo, oi ole li. E I fotu li vai uma ya te oi tau e lau faiva uma. Loma malu ma lo sili ese. Eli e nei afiafi whaavitai vi ia lau a fio. Rono lo whaatasi mai le mawtanga nei. Ave sau taulanga pate vi ia ile tua nei afiafi. Hallelujah, Jesus. Soa for Yesu. Amen. Fatalo foi se au yo au tafa. Fa ye sau tala manaia. O fia o to vai ya oi. Hallelujah. Ina lala mai le lalo paftai. Ya, foi yo yesa po kalame si lai foi ai. Ya lewo tatu wo mai mai ngalona. Ono. Leo te vala wo toi malangang faloalo sungal fa fengainga ya Reverend Lutelu. Ole stasi foi yo tama fa na ole ainga mai. Lo tasi o lotu le kalesia Yesu Samoa I savai. Fonga poa. Molta tu talo fa cho. Amai alea. Ona sumele sunga le lia wa por sungal famsino ya tuilangi sei pele Sarah. O ia le na te whaita wina le whionga pa ia le tua ne whiawhi. Tunga lutet. E leile atua. Te miuma. Ia ole I whaia le tātou tausanga. A walua ia le. Li inga le li netu la whiawhi. Au le taimina langi ele pese leo ele leile li. No mana tua leo te loa o lo tatou sila fia umale mafuanga o le nei pese. Se tama foi te leso na tama ainga I tono Amerika. Ia ua o iai ia tulanga whanoa noa. Ia la foi le maftanga, mawhanau, a me se foi o le mau ainga na ia mau. Ona o amaya le netu la fiafi. Ia tai tonu e whapea foi se langona. O lo iai le tama. O le whawhea ngainga. Le sunga le whaiwheau. Ia Amosa. Ina ua tu ua le maftanga. Ia. O le pese leo. Ua pese ai le whaiwheau. Ele leile ali. Ele leile ali. A pei se vai tafe. E tafe le mu. O lo iai a awa lofa o le atua. E wha mawhanwhana. E wha loto tele. E sosoani fo I lau sunga le whawhiangai. Ia ai moni ele upu fo I lea. A muia oi. Ua alu lau wha alua. Au mātou nei. O lo tu mau pēr le mātou whala au tas. Ia o le a tātou wha maulalo I le atua. E ala I le talo. E moni lava vi inga na mātou langi ina I le netu la fiafi. Whai mai le pese na mua ia mata ai le nei sauninga. E sili ese lava oe le atua. Ele lei oe le atua le tama. O le netu la fiafi ua mātou o mai mātou te mafuta whatas. Wa mātou poto I to tono le malu o lau fio. Wa le oni foe e tau e le oni foe e langi pese. A o foe la tau te tau waloina le na namu o vi inga. E whape nā foe lo mātou wanganga I le nei afiafi. E ui lava ina mātou momoe mamanu ai sau malai ati. Ai o lo tu mau pea lo alofa ma lo fa mau. Le atua le tama
le atua le alo ma le atua le anganga pai. O e lava o le atua ua e tapena ina mea uma, a walo mātou ola. O e foi na e saunia o mātou savalinga, a wale nei lalolangi le tumau. O e foi o lo iai le pule au i lo mātou ola. O e foi ua e tapena ina le taunu unga o mea uma. Le au o mātou o mai ma mātou mafuta. O a inga o wo mai masani. Ai mai se ai o lau e kalesia. Le atu ai. Pau ngalo mātou wola. E avatu ai lo vi inga. A walo wa lofa ele mawai lea mo i mātou. Lele wo mātou ula. Wa mātou titi. Wa mātou pale i lo wa lofa tu noa. O au whamanu yanga sa saa mai o mātou lima. Wa mātou ai nei. Lea li ie lo mātou watua. Fo yatu le vi inga, le whawhetai ma le whamanu. Ya te oe le atua le tama. O au a fionga pa ia. O lo o mai oe a te i mātou. A wau a fionga o lo iai le ola. Ma le ami o tonu ma le whamaoni. O au a fionga foi. O a pei o se meli sua malie i o mātou ngutu. A o se meli foi whato asisina mai lona whaamoenga. A o se penina whato a uma o na whaamamaina. Lea mātou te whawhetai ai le atua le tama. O lo wa o mai pea ia te i mātou. Lea wa manu iai mea uma mātou te whai. O e foina e whetalai. E lei se mea mātou te mawhaia. Pe ale iai o Jesu Keriso. Pe ale ai o e anganga paia e te mafuta ina i mātou. A wā mātou te talitonu. O loua nganga lea. E nā te whaama i te ina mea le lei mo i mātou. Si tia lo mātou wola i laua fiu. A watu o mātou tangata whaama walalo i luma o ele atua le tama. Ina ia ofu o ele atua i louvi inga. Lea mātou te whawhetai ai. Lo mātou ali i o Jesu Keriso. O ia lea na tapena le whaulatanga. O ia foi lea na au maia le file mui o mātou tangata. Ina ua toe, so i fua mai, na ia whetalai ai. Ia o tou manuia, ma ia o tou talia le anganga paia. Lea mātou te whawhetai le atu ai. Ua whai lava lo anganga paia, ma upenga lo mātou wola. E nā te tatala ina o mātou loto, a walo mātou savalinga, mo oe malofi na ngalo i le lalo langinei. Ia wa mātou wala au le li ie. E le lilo, e le pua oa foi le langi lau sila whangaati o mātou tangata. O mātou lava o ni tangata ele elea. O mātou tangata anga sala. Wa mātou wala au le atuai. Ia e alofa ma wha maa ngalo i mātou nei. O mātou lava ua nao ni au auna. Wa nao ni tausi mea mātou te whaia lo whina ngalo i le lalo langi nei. Lea ua mātou mafuta i le nei afi. Lea tu wai, wa mātou talitonu e na o lo suafa manu mālo i Jesu Keriso. Mātou te mawhaia ai mea uma. O lo suafa fo i Jesu Keriso, e toa ai le au o peau. Au wāwha anoa noanga ma mawhatianga o le o langa nei, ua mātou i ai. Le mātou tina Saratoto. Whapea foi le ainga, le tamā ma le whanau. Wavala le maftanga ma lau e kalesia. Ona o le malanga le maliu ma le oti. E le whaia so mātou loto. O le pule whaasoa o e le atua le tamā. Le aua e a mia ai le tina. Ai amu ia o ia. Wa e vala au ia te ia. Ai o loo whaapea o na whai. Lea mātou te vala au le atuai. O ani lape o lana au auna. O ani lape o lana ngaluenga whai. Lona ola o foina mo oe malau fe au malau ngaluenga. Mātou te tatalo. Lalo le taele o le sātauro o e Keriso. Na tafe ai le toto ma le vai. Ia e wha ma wha liu sua vai aina ai. Lona tangata angasala. Ai maise o i mātou umalawa. Ia mātou wha moe i lau fio. E manui ai mea uma mātou te whaia.
Fuafuanga o le ne yaso. Ia iai lau whaamanuianga ia te mātou. O mea uma le a mātou tā pena ina. A wā le aso fia o le tina. Wa mātou talitonu le atuai. Ua iou a au le nganga o le tina lea. A wā o oena e mua i le langi. E ta pena le ola e whavavau. Mo lau whanau whātua ma talitonu. Moni a te oi. O lea le atuai. O le mātou te talo lea. Ia iai lau whaamawhana whananga i le tamā. Po le whawhiangainga. Le whanau. Maise o le tamā ia namlau ulu male ainga. Uso matua whawhine. O tua ngane ma whanau. Maise ai o le kalesia. Ia iai lau whaamawhana whananga le atua. A wā mātou te talitonu. O e lava Iesu Keriso na e launga ina. A muia e whanonoa. A wā e whaamawhana whanaina i lato. Tu mau mai a te mātou i le nei pō. O a lava upo le a mātou whaalongo ina. Ia mana lau whaasoa mai. E ala i lau a fionga paia. O le mātou te talo lea. Tupu maola le whiau o le tala le lei o mātou loto. A wā le mafutanga ma o Iesu Keriso. Tu maule ia te mātou uma nei ma lau whanau. Te iau o le whavavau e whavavau lava. Amen. Ia le li, pati bo le li. Ia o whatonuina o le. Sunga whawhengainga. Whea le upo le nei aso e. O le whengainga tuai o le tusi al salamo. E ai le. Maro le pule lapa ia le atua. O le whaita wina o le tusi pa ia. O le manatu au tu. O le tangata o le atua. Tusia Paulo i nona tali whaleanganga. Tusia lua o Timoteo. I nona mta o poe wha. O le au whaita wina. Mai le fuai poe ono. I whangata mai le fuai poe wat. Whafonga maia. Ia fionga le atua. Wa o whaamaringina nei lau toto. Wa lata ona pō o te aluai. Wa o tau le tau alelei. Wa i o ia te au le tau si nionga. Wa o ta ofi le whatua tua. Wa le nei. Wa te wina mo au le pale o le ania tonu. E fua ina mai a te au i lea lava aso e le li. Ne whaamasino a mio tonu. E le ngata fo i a te au. Au i lato o malawa o e fia i lona whaali mai. Ia whamanuia mai le tua e lo tātou whaitau ma whalongolongo i ana fionga pa ia. Ia te ia pēr le vi inga nei se ia o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Ia, malo whawhitai. Ia, mo whatalo whatu fo ire. Pa ia o tātou sauninga o leo o taunu mai, ia o leo tātou uore. O moso poka lame, ia leo tātou o mai le vaenga leo o tātou sauninga o mon mau. Lea na tumai fo ire, silingia fo isunga le whawhengainga, ia mosa ia o le atala le avanoa. O i se fia mon mau, ia su mai e whaisa mon mau. Tu sai fo i o le soifuanga, o lua maftanga fo i Masara. A wha pētele masani a Sara. Sili lo walala le ilanu. Nganga o mea pepelo le la sa we fai. Pa ia tātou a inga, ia o le avanone o tātou, tai au, ia e le to e mo se avanoa. So i mea tautua nā e whaina o mea moi.
Awa tu au mea whao popo se lua eva ma le lo matua ma sen no lua eva. Ia on whai lea. O le awa noa nei o le atu inatu. Sisila I tatou pokalame. Atu aili whanau o le ainga. Sarah ma le ainga o Amosa. Ia o le ekalesia. Ia uoma o mea mamai. Pa mole pa ia le tatou au fia. O mia lava le vave mai lunga. Awa nei mai maua le tatou taimi. O te iloa. E whaisi umi o le tatou sauninga nei a fiafi. Ai tamu whai lawa e tuli ta moe le tatou taimi. Ia maua sau 5 minute. O se ua lava matoi. A ovaloa se te ofo ia te oi. Ia ole a tui natu lava noa nei. Mo tatou mon mau. Whamanuia le atua I mon mau nei fiafi. Ia e su mai lumai. Ia le mea leo ta pena e sungai whawhenga inga wa fwoi tatou mon mau. Ia mana ia whanga solo mai loa. A mon. 2. Hello, lovers. So for yeah. I wake up this first more, so I'm gonna say my testimony in English. My name is Miracle Oscar Pouoa. I'm the eldest son of Saratoto Pouoa. My mom was one of a kind. She was the best. I was born a sick boy. From when I was young, she would always wake up every morning just to make sure that I was asleep. No matter how tired she was, she still just woke up just to make sure that I was asleep. Because I was very sick when I was young. Up until now, she still did that. And there were these words that will never leave my mind about what she said. When I turned 17, she didn't discipline me by beating me up anymore. She started disciplining me with the Word of God. That changed me a lot. And the word she said is, son, okay, koe fasia oi, fasia koa oi kuspa ia. Da fasia koa oi kuspa ia. Ele whalongo ku oi pera e keola. And I asked myself, Mom? Why can't you just fuss me? I've been ula vale. And she said, because it's the right thing. Ai ula vale ai pea. Ku oi pera oi whelo langanga. Up until now, those were the only words I remember my mom by. She will always be the best mom. I will always love her. Mom, I'm kind of jealous now because you get to see God first. I wanted to see him first, but you got to see him first. One more story before I leave. My mom made a deal. So we sat by our living room this one night, started talking about the archangels, me and my dad and my mom. There was this one archangel that caught me, my mom explained, and my dad. The name of the archangel was Michael. All of you know that Michael was the archangel that led God's army. So I wanted to meet that archangel so bad. But mom's like, yep, vai kaukus pa ia. Vai kaukus pa ia. Afia Michael, vai kaukus pa ia. Afia kia mam. Dalan mea kupupea whanong ka kete. Mai, koe vai. Nena ngang whea koe iawe. Kuro whanong ka. Parongo la ia. Then she gave me a verse both him and my dad and my mom gave me. The verse was James 1, verse 19. The verse says, my dear brothers and sisters, be more to listen, less to speak, and less to become angry. Be more to listen, less to speak, and less to become angry. I started going through my head what that meant.
Now I finally understood. Now my mom's on her way to heaven. What she meant by that, she said, "Wha'amomolo wha'alongo I ka ngaka, o ngā e ka lelo la ia." Langa wa, we whaisinga, pai mea ka ka lakle upu, mea ka ka lakle upu. My mom's like, "Shut up." Sorry. So, Mom, yeah, mangwielo malanga. I will miss you. I will miss my cheerleader. Every day you'll be waiting for me at school. Now I won't see you again at school. Every day you would pick me up. You would call me and you would say, "Wow, hey, cool." Every day, every single time during exams, you would say, "Son, kakalo mo kwa fai de la iswengo." Thank you, Mom. I'm going to miss you. Mangero malanga. In Jesus' name, amen. Charm is deception, and beauty is fleeting. But a woman who fears the Lord is to be praised. Hi, everyone. My name is Naumati Louise Amosa Pouoa, and I am my mom's youngest daughter. My mom was a person who feared the Lord. She loved God so much. The majority of her time she would spend with God. Even if we'd complain by saying, "Mom, why don't you spend as much time as you do with us?" But then Mom always said that God is your Father. He is your Creator. And whatever you do, you have to put Him first. Mom is a person of principles. She always does things the way she knows are right and true. My mom was kind to everyone, and people testify of her goodness. But she has another side that some people don't really know. My mom was a really Vasawa person. But through her beatings, we got to know that God is always in charge and that her love for us never ends. One day when I was late to singing practice, and Mom called her brother, and she was like, "Fiaka Mikey, Mikey singing practices." Mom would never miss anything for church. Even if she was somewhere else, she would always call to make sure we were at church. And when we weren't at church, she got so mad, she gave me a hiding. And after the hiding, she told me that God is first. I don't care whether you're having fun with anything else. Know that God is always first, and you put Him in the center of your life. It's really shocking to be here because my mom was a really strong person. I never thought that I would be here testifying for how good she is because she's really strong. She was everyone's advisor. She would encourage everyone to do good. And being here was not part of the plan. We made promises to each other that we would do good in school and she would do anything we would want. It's the first year without her. It's sad, but it's part of God's plan. I know she's really happy now that she's with my sister, my grandma, and everyone else. We miss her, yeah. But she's rejoicing in heaven. Mom,
I love you so much. I miss you so much. In Jesus' name, amen. Hi guys, I'm my mom's youngest child, and my name is Christian Amosa Pouoa. Good evening-ish to our church families and friends. As you guys know, my testimony won't be that long, but I would like to take this opportunity to say a few words about my relationship with my beloved mother. It's easy to say hi, but it's hard to say goodbye. I miss you so much. And I can't stop crying, can't stop thinking of you, Mom. The only thing my mom wanted from me was to do good in school. She is a very strong person, and she always loves God. Thank you so much for all the things you've done for me. Thank you so much for always being there for me. You're my hero, my protector, and you're my everything. Mom, thank you for all things that you said to me and taught me. Have a nice trip, Mom. I love you so much. Ya, o lo ye foi tato mo le mau mai fafo. Pa malulu atu le na mo lo tala le fa tu le mo mau si tu fine le o e mo le mau a si tu fine le ya na fa lo le mo mau pa malulu atu tato ai ngalo mai mo mai fafo. Ya wo se al mato va wa ngalo fa ta lo fatu. Ya fa ta lo fatu. Ele paia mo malu tato ai ngalo mai mo mai pa malulu atu ai se uma ya na watu role to pito ai mato mo mau ia mal to pesi ya anga le mai le tu fa o ina tato sauninga Hello. Wa ole tamafaya Sarah. So what's wa ole lungandua. Yeah. Hello, fia. Upolitus paia am ie fano no awai fa ama fana ina ilato. Ole otifoi ole manuia. Leo lo wola ya kebisolea. E se autu wa pa autu ina ilo mon mau famous yotina wa fa pea ele ma vai winga ta safio tina alofa ele tantonunga ole isi fatu pese ole maliu maleoti ele isi tanunga peita I wana simoe e pe ona love you ai au kerisiano e foi isi langona Tauta wai whaava lea, pānumi ai whātai o pololo. Oni mawhauwhaunga, ono le whaangarunga tā, o se tina, I ona winga tau sāwhia, ai peitai, o anga lava le o langa. O aso e atai, o aso foi e tangi ai.
Le fata oto, tō tasi whai pelua I wau whapea. E tō tele fine a mi o lei, lātou. A o oe, wa whati siri oe I lātou uma. Mam, o oe o siti nā, e siri I tau I penina. O oe o siti nā e te ote, e te sasa e te I mātou o lau whanau. A o lau sasa ma lau ote, o lo a whiwhi ai loa lofa e te I mātou. O se tina e loto a lofa, e whesosoani I so se tangata, o le telewhai o le taimi. E whiawhi o ia e mafuta atu I le atua, o lana tuspai a lawa I taimi uma, ma lana talo, mo I mātou o lana whanau. O lana lava tala e whais, I aso uma taimi uma e te I mātou. Ia e lofa eu a inga, ma ia e lofa I le atua. E ui I lea. O se fuala au, e inu ngata, pe au ina ufitia, I tātou I au pongisao le maliu mane oti. O le misi o se mafutanga mawhana, ma oe le tina pele I o mātou lotu. Mami, e le ngalo ngaluenga le sa e whai mo I mātou. O winga malie, ma le tau sa fia I taimi au e so I fua mai. O se fungala au e matala mai taimi. Ma e manatu ai oe, e o a inga mau o ai mai se lau whanau I pele I lau loto, ma si o mātou te mā. Ma mātou te alofa pia mo oe, ia manu ia lau malang. Ia, tala atu lewa no, se ready mai tatou media team mo tatou mon mau mai fafo I on tu atu le iai. Au leo tala lewa no leo fio tatou mafutanga. Pa ia iai ngana rua. O mau mea mai mal pa iai le kale sia. Tau au non nei. Nang whaalwalo. Salo fácil. Papel é tipo de paia mas mamado. Eu vou fazer poço mas nem fia. Aí mas se foi o se ainga. Ele não. Nenga sailea. Eu sanga sailea sua ainga ele sua ele mas sanga. A salo fácil foi se vou mas Masani pele no reuso ya sala ya ola ona foi ele sua ya wa ole se sasiole ole fa na wale asesio so masuo tina sala na mas Teresa le lua ya Wow, pali le lua longisu seiuli. Oi pali longisu le lua seiuli. Ya. Se fai se mori mau ona o tatou taimi pupu. Ma le ava no su ina mai. E sunga te ta. Ya ai. Mai lava il maso supu mai o maso masua. Se o maso tama ya puna pelu tumalu. E mese se o maso sina ya sopo.
O la ua ia na au mai e mātou. Mai se o mātou a inga si ufanga. A o iai mana i o mātou. Sa maa mātua pe o matawheo mai lei. Ia e mai se o mātou sa maa pe te au ia setu. Setu toi ina e se setu mātou anko. Ia. E mātou wola e ia. Au mai e ia mātou se ia. O mātou i lātou. Au lewa mātou. Pai ale lātou ngā luenga sa pai. Paftai e le atua. Se o si o mātou tina matua. I vai lele o loo whapenana. Anga leia e le atua. Ngal mana ni tina. I se iloa ele iloa. Le o sila fia po ia ia. Le lea fia. Ai te paftai e le atua e le avanoa. Ua maua. O le unexpected ia o. O le alua le tangata o sala. Ele eleva po ina fai mātou e vanga vātu le pa ia ma o loo. Mātou ma si fai fi au ia ma samaiti i wha. O fai ngā lea. Mātou a se si mai ia pe a fo i se nea e. Ia voi rofu ia lere lere. O ngā viva kule pa ia ke wo. O ule mai ke pa u. Ia. Tai lava. Ia. O wa ngā ia i lea songa fua. A o lea sasale na o mailo na soi fua. O lala o tea ngā i o ele me fai ele. Pata singa a si a kono le mato e ka le sia. Ona o se mātou whonutanga māsen e māsani ai. Ia songa fua o mau pai o māsina. E tai ane. O te ia le la o ole. Ile me whai ele. Le māpitanga. Ia, ai awasu lo maritala. O where o te ia. Tako lewo, kia me mako fongo. Ia. Ai mai ale sala alo sani in loa. Ale wale wan sila pia le li matua le. Ia man te mai ta ele no mai o. Ai o le sala na fai mai ele au vaenga le pa. Awani sa uaya tia. Wana o alo o fale le aso asoa. I sa ufai o mai penga luenga. So a maua sanga se le pia. Ia e no walu al temina. O olo el me fai pa sa singa. O le wa sa ufai I liu mai nei si a kono wha malo mai. Ai vai mai, o le sangi. Ma o se la pe a mo le vasu le pa ia. O wafo o pe o se I po lele. O se. Ia. Pa pea. Anga le o au le e wha malo si ma kua fia. Ai. Ke koe fo ma ko fali. Alanga o au le Waya ya o wa ma so si a kono sai si a kono I ma sanga I fia pe a fa pe pa si a kono ya la umistala ya ona o sangi ala la o sa fa yo mai ya fa fine o le mo sangi ai pa pe o sangi o se fe la o fa ya kwale si o wonga ki a konga mako ya nga Ia na umaro o umaro. Anga le mai le li o se to down. Lo sanga sa ia o sulo. Pai le lao. Na mo fa malulu mai. I so le ma fa ma. O le o so tonu o so la so tangi o. Ia o le te ile na ma le sa di ton. Le sai mi le la lo sala. O se tanga sai. E iei lale, upule fia, wha mausui lao, mo le mau nea fia. A wā o I la tau, le roma nai, e walu, pai upe sufa. A wā o I la tau, o sa ina le nganga o le asua, o wha nau la tau o le asua. Amen.
Ai, e whaamamafa ai lea lofa. E ia on mon maufo le Ioane Soro whapasuru ono. Wau whapea lava o nā lofa mai o lea sua le lalolangi. Wa ia au mai elo nā sari e so sas. Ina ia le whano se sas. O lea lofa a lea. Ai whai tau whakalsia nai rima. O lo o iai. Fua o lea nganga pa ia. E mua lea lofa. A wā fo i o lea lofa e se. E alu alu mo lea lofa koe whe mai ai. E lau tua mea umai lea lofa. Ia ona o nesa ngata. So se mea lai whai al mātou wa ainga. Ia ku inga ai mai. So se mea lai whai e a fo. So se mea lai a whakopere whawhel mo mau. Ia. Ia so se mea lai whai. Ia o ia le. E mā te whaamo e mua tau lo te mā whau. Ia sala wa o ia whaamau popoa mea matu a inga. Whai mai whai se whau tuanga e eseli. E ma lia lo sa loto. O le tangata e whai me le lei e lo so alofa o winga ia. O le nganga pa ia. Tangata e sa ia le nganga oai. O le asua. Ia, a o aba ai ai mena o mai maso masua. Tasi ale winga o tina ele o maua sala. Ai maua o mai sala winga o si o maso ansi ana o mas. Lo so alofa, ele vava ai tinga, ele mana o so ila. Ai pawala le me maua sala. On mana o le fasi tanga salo fasi. Wal mena sa pena mas. Oi masua. Awai ele mana oi so ilalu. Oi foi e mau se fufuso ai leo. Ya fa pere ko ngo foi mo leo fa se. Pa makalanga ela kwa kolunga I makau ka leo mako mai. Lai mo se statement ka. Se manga ni. Pa na le mena mana ia. I was a malama tanga. Oka swali tunu once. Ia kalu fai. Ia ola mo maule na e vinga ni tanga sa sala. Pangalonga sa a unofo ina sai mina unofo e lunga le mau se moe o fai asu ya se lesa po mai sai le ma se no folo. Le loa po le me la fa. Kai le anga ke kai fa. Ai mai ai. Ai a asa le fo e fa anga lunga sa le fainga ia fai a uma ka umaima ka la mai si o ri le o ma ka le e pe o le me anga wa sala sa tu el me o se a fo o se no fo a o nga ia. E whaingo fia na maso o mai iai whaingo fia po ina. O le asene o te mana o ai. Ai mai sane ne o songai. E se whai ka alawi so. Ia, sa se whai mai a ale o ia. O atu mas whai whi au. Ia na, hape na e o whaela wali ia o. Se vasu le pa ia o. O lato suafa tau la. Ai mai se o me o ia. O wali ia mo nanu ma. Mata feo e masi tuangane lai fa fo ya la mula ulkos o le fai ngale e foi sami a fa pe o misi mai o rilia yo bo wala ya sami po ho aya ya o te fa sai o te le alo in tanga ta fo ile este o la ul maulea ai mai se ar te in le ya a pupula sa se wai se te a popula sa mol mau. Ia. Sa via ina alu lo malanga. Sa tonu o le la fa ayula mol mau. Ila pese. O se le pese si o so lua pele.
o se le i pese foi ia anko nasa, ia ma si au vaenga uma leo mona, ia ona o nasa mi. Ai o se pese la o pese lea, o se pese le tike ia pasa Amosa, ia ma Miracle, Christian, o kai whanongo tā, se mai titi lea i suntina. Ore me nano tangi ko ia no sau ia le pole. O sirin whanongo tā. Ai o pai sama leanga ia tein. Ia papena fo na o masi. Ia masi. A papine fo ia alofa. E ala no fai atu pese ia ojo. E lo toi whalongo mai sala. A leo pese atu mo ojo. Langa lo te whawhetai le atua. O mauti noa e mera i sala. Amene. Amalulu aku langa o ko viti lenga. Lenga afia ile mo. E fa ponga le atua awa. O lo le. Aya. Ya afia. La wala ia kani mai. Talo mo. Tai som le so ani me ya. Ya. La e o e ile mamalu malevinga apaleina lawa suae wa momolia suya se oelo neilo sule suae ia lo lele si oli maya se oi pamanu ya se oi ai saula maya se lawa suae ele ai se susama ele ai se sus maoe ia via lo lele si oli maya se oi Famanu ya seo pai saula ngaya seo lawa suae ele ai se susam ele ai se susama Ya, sua papel yes. Amiga lo malanga sana. Kau mo le ano. Hello. Tai mole noa sungai pa pengenga te tai sauninga pa filo foi pa ia man malu wa fia tu sungai pa pengenga te la o tu Faletua ai te nani foi malu wa fia porto ile so pupua sia mon mau
O lo wa finil ni o sala. Mai ma fa na o to iwa. E lo na fa o le ma fa na o. E fa teini lima tama. O le o langa o sala i le mātou mafutanga. Ia, le tu e tau wha loa tu o lewa. Umana pa usa unuanga nisi o moli mau. Paua nisi o vaenga. O le o langa o ina o sala. Ia, o sawa i lava. Whai asi mau me mātou te o mai ai, mātou te o mai mai se vai. Ruai aonga sala i lea aonga po lea Saint Teresa lea aonga tapo sa i sa fotula fai fosi ia tupua e o sara lea na aonga i lea aonga maolunga fo i lea i tua sivi le kadisia e whakasa sa tere nea manoa sa mau e sara lea aonga i fafu pitai e le mawhai lona ia te tununga o nā ese maua e fia mafuta ia maua nisi o le mawhanau ia ona whapenai lea o le mātou mafutanga o sara se tasi o mawhanau e siri na whamoe moina le mātou a inga i so se vaenga e nati whamau poa me uma Pio na maua foi i nisi o moli mau i lona tūlanga o iei nei tina o ngā luenga o na winga ia ia sa ina ua o ina matua sara ia na o la whairo na ainga na whai poipo loa ia Amosa Pouoa I le tausanga e awhi iwa, e lua awhi, maltasi. E tō whala whanau. E lua teine, e lua tama. Ia. O le tulanga o iei sala le mātou mafutanga. E whangalonga tā ona o tūlanga ona winga ia e whai matua e whai ainga e lem whai a opon whamtalaina ai nā ona o whamtongi atu whapena e le mātou mafutanga masara mai mawhanau e to iwa e lima tama whāteni o le rona tolura ia sara ia o tulanga pio na mau atu I moli mau sa uno iai nisi o ia pāpitai mole o tō moli mau tei tere lava ia e whangalonga tā le mafutanga ma le awhine ia pitai ane I le whaia lava se loto o iei ara le atua puli mea uma. Ia, tāru se ia lofangia e le atua ia moa son no fuanga I le ole whaavavau. Ia o tātou tā pena fo iei mole ngai luma. Ia o se mori mau pupo lea, mlo whaaloalo ma le awa tele lava, soi fua. Ia o te tūna ai fo I lo wawa te le mana o whaaloalo tau ai
So tuina I loto pa ia, ma loto mamalu. Ai, mai se, fo I ainga na lua whapena ana, tato whatasi dine ia fiafi. O tau pa ia wha leanga nuu, whatala lei, wha alamalo, ia nuu atu ia wha atini o tau sala. Ina ne I sasi se tala I ona vea lea malapi o lo ni tangata whatawa. Ai o te iloa e tau lava na motu le pā ua iloa pe o lea upu o au o New Zealand Slade o au le uso matu o Sarah. Te fia tuina atu lau moli mawe winga I le mamartanga msi oso. O Sarah stanga te whaangana matau. Sarah, te whaamoe e. Ina wa a matawhai o na mai tino. O Sarah, te whaamoe mea na matawai ngai whai. Ai Sarah, pe wa atoa, tino vatau sala pe o leo. Whai a inga le lei. E mena o lava Sarah, e osi o nai. E le ma whai o na pa usa whaala lawe. Ia Sarah. Le ala wan mea tu puta te wala a watu. Mamalanga I sa vai. Ina ua usuina. Le pese. Le na umane. Ele leile ri. Na umana tua I lava lea. O lea ri ile whatau I le pese nei. Horatio Spafford. Te leo mea na ia na ia. A me selo na inga. Na tele se mala ia. Na o iai. Peita ia ne. A tātou malamalama I le ata o le whaolatanga. And we trust that there's a loving Heavenly Father. Then we can confidently say that it is well with my soul. Pei ona saunoa iai, Horatio. O te whaftai tele lava, I loto a whio mai, tala mai a au. E moli mau ina. Toi sau ni ngau sio se pele. Tele I lope tai maua se isi wha pe e tono o mata wai. Ai ui la veilea. O lea o tau mawhai. E tele se awa onga. O te aoina mai I lo uso. O Sarah tangata, tupu lo le mele tangata. Na olo sa o iai. Unlike me, it takes time for me to approach that person and talk, have a conversation with that person. Not Sala. O Sala, imana oava Sala. E alu loa lava, tu sa pole ale tala tanga te whai mai ai. O winga na lo uso, e whaanga loa tā. E pei lava o lana, soifua na matutina. E o atu loa lava fwai sa vai nei tamaiti sa vai amatana o te. E whapena alo na winga, e le mana o whale tonu se mea. O ia foi o sta mai tai na o mai tau ina I lo fatu atau no o mai nei. Fia ia le lotu. Fia ia le lotu. O le tala mali a o tia kono to ina ia se o tama ma se o tina. I le kale se whakasa na malanga I New Zealand. Ai o no fofo I ma mato nofo. E vai la matou pisinisi. Te ua vili mai o mātua. Whai mai.
Pouoa mai. Nau whai atu iai. Oi, Mom, o lau whanau lau papati soi le Assembly of God. Whai mai le ro matua. O atu. E una e tango le tuli. Tutuli. Ole tala mali e whangalo ngata. Au seo tina. E ui lava ilima eseo foi o whatawhaitau langa. Ma e ka le sia mātou te iai. E malama na i o mātua. So o se mea e ta awai le suafa o le atua. O te whaftai lava molo o manoa o te alofa tele. Mo e so. I will treasure all your good works. And thank you for being a great sister. O te whaia ele nei o le mau. I le nganga le loto maulalo. I le suafa Yesu Keriso. Amen. Yeah, hello. My name is Amos Mangali. I was named after my uncle. I'm emotional right here. For those of you who don't know, my auntie is Saratoto. My father is her brother. I've heard from a lot of people that Auntie Sala, they're very Sawa person. But I know mafuanga e sau o le alofa. O le alofa yang whaanga u o nephews and nieces. E ai si kai me Sawa aima, e foi ai si kai me e li Sawa o se anka e o ke rea o le alofa mo ranga ainga ma iskam kangaka. E o ai kangaka e reiru. E Sir, Auntie Sar, ngui arumangan. I love you. Hello, everyone. Good evening. And for those of you who don't know who I am, which is basically everyone, my name is William, and I am Auntie Sala's Bele. I'm her favorite nephew. Out of all these boys over here, I'm sorry, guys, I was her favorite. Auntie Sarah, she was everything that you guys described her as. She was loving, she was caring, she was strong, fearless. Oh, and she was strict. She was really, really strict. Auntie Sarah was the only other person that my mom trusted me with because she knew that Auntie Sala can balance out my attitude because so she had that strong character and she used that fearlessness, her boldness for the work of God, and that inspires all of us every day. I remember when Auntie Sala used to visit us back at Paradise, she would never come back to Bolu without leaving some kind of speech for us or some kind of lesson for us. And I would cherish all those life lessons for as long as I live. Auntie, we love and miss you so, so much. As much as I want to pray to God to bring you back to us, I reckon, why would I want to do that knowing that
you're in a much better place. A place without sadness, a place without pain and struggles. Just eternal happiness. And you deserve eternal happiness. I love you so much. I love you, Madam. Yara ka wonga ngalole yara ngale la ka walu laloli. This generation. Ya fatalo fatato a inga martato maftanga ni fiafi. E no fa fai fi au so se fata fai taulanga. Wo mai masani e mai sel ma ave ese o le tato maftanga o potopoto ni fiafi. Fa pito al fatalo fa Apia Harvest Center. It's a Maoli Fale. Senior Pastor Amosa Pouoa. Yeah, we love our letter no for year and for Tinaoli Fale. But I believe in my heart that her spirit is always here with us. Amen. To the sons and daughters of the house. Le Fale sa tiwai. Le fale sa pale ai. I will read you this scripture to define her. This is how I define my sister. Oi ai le ia lulua lo moli mau. O lo wingo Manila Mangele Lam Sam. And I am the youngest sister, the baby sister of the family, and the prettiest sister of the family. O le matango fie e pepelo lea. O le matango fie e pepelo lea. O le mea whaatau wa ale la le lei. A o le whawhini o matao I lea li e vi I a lava o ia. This is her. This is Sala. O te le selu o ngā ia o lo uso po lea si tūlanga. She's everything in my family. She's like a mother to us when my mom left. She's like a comforter. She's a teacher. She's everything. She's so unique. She's so expensive in every ways. And now wa whaelo atu te leo nisi o moli mau. Ia ele e moni ma wha maoni. Moni ma wha maoni. Ia wa avea ai ma Faletua po le tinao le ngā luenga. O se mitamitanga i o mātou loto, ua iai se tasi o le whanau, wa o fo whaataulanga I le atua. Amene. Hai whaftail ni a fiafi le tō wafifi o mai, tala mai o tō a ao e whaamanatuina, because this is the celebration of her life. Amene. Why would I cry if I know where she is right now? So te whaftai e lea tua. Ona olo o soifua, o aso whapene, e wonge upu. Nau mati langona. But this is where I go back to the Word of God. I le polomisia lea tua. Peo upu te mua le taitai. Because this is his will. Lelei, leanga, fa'ale tonu, fia, oli, lungala, lo tatou te whaaftaia le atua I mea uma. Whamangalo se seo le uso I le maftanga I tono ngaluenga le atua. A inga na lua. Ai mai se fo I mātou uma masio ta māmal mātou a inga. Pa o se tangata e whaangalo ngata na winga. Ai se me whainga tānga o apojinga e lau kama. Ia ngā wili mai le ia sala. O a pele le al koe inga. I mea uma e a pāpointo o whare kua o kou ke mi umai lau kama. Amen. Praise the Lord. Yeah, but that's how she is. Te o langa ngā lue o le loto I le atua. E le whakanga alu sala I le atua. E le whakanga alu.
I know her. A umanil a whapele la whail po kalame sis kakalo mai. O a whele a makan ma po kalame a whea. I always say, you got it, girl. Go for it. Awa ya te o, you have it. So whaftai lea tua, Pastor Amosa. Like I said, this is the only hope for us. Ole upua lea tua, no matter what. We always go back to his word. We always go back to his promise. Paua lea le upu e te mawhanawhanai, mo matou mawhanawhanai. Sala e manuia lo malanga. I will always miss you. Always miss you. O au. Uma lua kolu aso ele vili aku sala. Nga whale whape se vili mua kuanga ia. Se vili mua kuanga ia. O isia so o vili mai kali a whakawai. Ele nga olau e kale sia o le fia whiola ali. Mene. O sala le nā sofa Yesu. Amen. Good evening to all of you. My name is Daniel Solomona Mangele, and to correct my cousin who came before me, I am Auntie Sarah's favorite nephew, just to correct that. I would even go so far as to say I was Auntie's 5th child, but we'll get to that later. Where to begin? Auntie Sala was such an amazing woman. I've always admired that about her. She was loving, caring, we all know that, but she was really scary. She was a really scary woman. I actually have a list for the scariest people I know, and she ranks number 2. Just below my dad. But that was all of my grandmother's children. They were all very scary people, but they were all very loving. And I want to be just like them when I grow up. In the beginning of the year, my father passed away, and Auntie Sala was always there comforting us, rubbing our backs and telling us to be strong and to stop crying. And it was really comforting at that time. And I wanted to do that for you guys as well. But when I heard that Auntie had passed away, it was really easy for me to not cry, to not worry. It was like, I can't explain it, because like Auntie Sala was a really spiritual person. She was always with God. And I sleep at night knowing that Auntie's probably up there leading the choir of angels right now. Auntie Sala was such a great person. And I just wanted to say to my dear cousins and Uncle Amosa that if you need a shoulder to cry on, I'm right here for you. As your 5th child and as your 5th brother, I love you guys so much, and I can't wait to join Auntie Sala one day. And I'll stand right next to her, leading the choir as well. Thank you very much. I love you, Auntie Sala. I will always miss you. In the name of Jesus Christ, amen. Good evening, everyone. I am Daniel's older brother, the one that just left, and I'm just going to say a few things about Auntie Sarah. It will be very short due to little time and a lost for words. But Auntie Sarah was a very kind, strong, and loving person. She loves all of us kids. She'd encourage us to do good in school, and to praise the Lord. And she loves all of us. And she was also very strict, and like Daniel said, scary as well. And she was also very hardworking. I heard that
the siblings, my grandmother, grandpa, they all worked very hard for our family. That is where we are today. And we were also encouraged to work hard. So that, because they did the same, so that we get to live better lives, so that we don't get to go back to when they were. So when my dad left, I left a big gap in my family, in my heart. And following Auntie Sala just made the gap even bigger. But to me, like everyone, I am more happy than I am sad. Because I have no doubt that she is in a better place now. And we miss you, Auntie Sarah. And we love you so much. That's all. Thank you. Yeah. O te mi wala ia si tula I faisi ma to mon mau. Ya le faisi fam talanga ye momono fa tulo. Ele te tai il soundinga suat o fa pe fo ele pa ye ai ngai lua e mamalu la ofia. Ya ai te leo maliu fo el mato ainga ye tulia luma se uso. Fe fe au abosa fa ile mo le mau mato. Mato ye mau paulo mai ainga. Ya le lawo o altemi. O le ya se tautu atu. Le lawo sa o le fa ya se mato mo mau. E o ngoa o ngasa manele le atinu ko lani slate. O lo toro le o Newsina. Yo o le fa ya va matua mato ainga. O loa I mau paolo tono la inga nei. O le afe iwa se lau valsfunga leono ma fai poi poi ma Newsina. A o le afe iwa se lau iwa sfuma fitu. No fito hao o mai I lato a inga I sawai. Ia e tele awa inga o te fia moli mau ia I la inga nei e peia no fai atu. Sa o le manatu lava o te fai ni moli mau yasu fape nei. I te mutuana. Ai o te fia tau tala ma o fia moli mau le aso nei. Ona e mātango fie, lei, o ni winga tau sa fia, moli mau le lei, mo le mātango fie o tātou whalongo iai, e winga ele, whatua nei. O te o mai tono la inga, ia o la vea o ia o sta mai tai talvou, a te sei Manila, ia ma na ia uso, la iti, ia o whai langi whaulongo a isi a uri, ia o lesi a wangalo mlanga I whafu. Ia le winga o la inga nei o te fia moli maua iai. Mai maasani a hoi ono utanoa iai. A whai o te whamatalaina le whaltua nei e se upu atasi. O ia o se tangata e whatotua. Ia matua I maua lunga along na whatotua. Te mi umalawa. O la unga luenga sa whai au iei sa wai, o se ainga e pisi tele, ngā luenga e tono business. Na o sau mai loi Amerika, ia o whai ngā luenga e loi o, e sa wai. Ia. Ele nā pisi te mi umalawa, ia fiafi te tasi, po le iwa le pō, po se fulu tasi le pō, e o oi le whale, e le ma whai o na ai, ai le whai se mato whai ngā lotu. O le ala fua le nana whatatia ele, ta malea, ia ma le matou tina fo iwa, whai langi lana, wholau. E le ala wai au mai fo I tono le maua inga. O le ala wale pisi nisi mga luenga. E le ma whai lava o na taoto I moenga, pe whai fo I le tausinga le fiafi. Ai li whai ese whai ngā lotu. O le si tūlanga o te maitaua le, na umoli mawina le ainga nei. O le si lea ta whai oi sa whai, au laiti lawa la waenga nei. O te ia le si a fiafia wala watu sara ia tea, pa mai mama te latu, o le watu lea, o au malo wa fine o nau mati,
O la unga luenga ave ta vale. O tumu tua ta vale. Palpala malo. O lo yei fo ya na umati. Se vai ngā tupe. O tele I loa po fe ave iai. Ai, na whai te ia au ina ua. Pe mai le tala loma tua. Na le ave a lau ta vale. La ua I loa le tama lai tua. Po le me tua lau ta vale. O whatu. Mata mo fe alu ta vale. Ai whai mai. Tate amata mai o siufanga. Whai whea uma lawa o e kare sia wa pena iai. E tu e lau tā wale lea. Ave uma I ele fōa I lea. O tu nā maanga le ainga nei. E le ngalo ia tia. Ma te leo se le sona no ua mai ai. E o lawa I mea wha le lotu. E tau la mua le ainga nei me uma lawa. E le ngalo ia tia o na waenga. E le vai teimi la o iai tona la inga nei o se whai a wāre a inga. Ia, ai tala vou uma la wala waenga nei. O lesi maa mata whai oi, o no maa ue maa tua le maa toa inga. I o maa ua peile o miri eita fwoi leo le. I le vā o le matua, matua, ma le whanau. Le wha mo mua maa ue luma. I me mana o iai, le ana tanua toa ia niusina. I le tūlanga I le kalesia. E fa pe fo I me uma la vai fio iai. Iai se fa fitau. I ona tu le fo le ma o luma. E fa se tala le toina ma lo matua. Fa pena. E o fo le vai temi no mai iai se o vai ngana fa ma la ma ia. Sawa mo manila. E u uma me ai. E tasi ale me na la ona o talia fa ma la ma se o ia. Ona e watu nei upo. Ele o sa foi. O te avel nei tula. O te watu fo I se pafte tele tato o fia nei. Pa pe ona mon mawina nei aso. O se aso fia pe ona ta o isi. Ele o se aso e whanau noa e peta yane. I o tato mama lama le ata o le whautanga. O le ata sili o lona mon. E sili lona sa. Na whata atia lo tato ta maa whalanga. Na toe whaawau lona alo Iesu Kristo. O lana lona nau ta inga. Ine I o tātou toe fōi umatu. E mau whatasi mai. Ia mai leila se awala mwhai ai. O na o le nā lawa ata o le whaotanga na whatatia. E on tau tala paulu. A whai e te tala I nei e mwhai fōi o na tala I lunga. A fusifusia I nei e mwhai fōi na fusifusia I nga. E iei na process tātou te muni ta iei. O te alofa tele tātou o fia nei. Ai mai se o tua whine o whapeona pai lani lana wholong. O te lo mōso no whange lang. Nei so masa sa. O te whaia nei muli mau tua whai skuiso. Amen. Good evening, brothers and sisters. My name is Ernest Solomon Slade. Just to set the record straight, I am the favorite nephew and the oldest. I'm the first, right, Mom? Dad? I'm the first. In the program, it says that Auntie gave her life to God in '97. And I can bear witness to that. There is no woman that I have seen that is as devoted as this woman was to God. If you're looking for a walking definition of someone who holds the Bible every day, it was this woman. Like my dad said, when we moved here in '97, it was I guess you can say a total cultural shock for me. I didn't know the language, I didn't know much of the culture, but what I did know is that every night was exhausting and tiring of the business and all that, but there was not a night that I did not see my auntie reading that Bible. It was every night with Auntie Sala and Auntie Mangila. They would always make time in their room to study that Bible.
And I can say I got jealous because I did not know much about the Bible. There were times I knew that she would always look for opportunities for any of us little ones to just sit us down and just pop a scripture out at us. There's no one I knew that knew so many verses, just say it out loud without even opening her Bible. Just to share a story, I was approaching my school exams, and we made a little vacation to Savai. And I was a little worried. Auntie Sala saw that, sat me down, asked me what was going on. Just told her I'm not sure if I was studying the right things for my exams. And like I said, she's always looking for opportunities to share scripture with you. And I knew I gave her that opportunity. And she said right there out loud, Matthew 5:16, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. That became my favorite scripture. Because she told me, if you really want to do good by God first. Everything will be set right in front of you if you just put God first. That is my testimony to how God-fearing and how much this woman loved God. I want to take this opportunity to thank her. I thank you, Auntie Sala, for all your lessons and for your example. I thank you for loving us, and I know you are doing the same work that you did here, up there in heaven with our Father. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Man, I'm trying so hard not to cry because at our family funerals, Auntie's always telling me, that's always what she says to me, and I used to get so angry about it, but now I see that it's hard to share the sweet memories that you have of someone you love so much when you're crying. Whenever Auntie Sala comes around, I always have this feeling. Auntie's here. And it's not a scared feeling. It's because of the way she greets you. When Auntie Sala greets you, e singa kisi aku, polo nguku, nga opo aku oe fuki lo. I don't keri lopo ayo ko nga fa felo ai fa te. So whenever I see her, I'm just like, okay, I'm ready. Growing up, I got the blessing of going with Auntie Sala to take care of one of the shops in Salulonga when I was a little girl. And olo Auntie, Auntie Sala, now and ever since she was young, such a beautiful woman. Okay, longo fia ala le kama la la ko fa ka ele o la ko fa ka se mea ala stu e aku Auntie Sala. Ole si ala sa mai o polu. Ole se fa ka fa kwa mama o le me sa o fa ka o la ko aina. But so many guys did do that. They always come and they look around and they look around, and then I say, "Eh, so fuck out," and they're still looking around, and Auntie might be in the back doing something, and then I said, "Okay, I think this guy's looking for Auntie." So then I'll go and find my auntie so this person can just get away from the window so other people can shop. I met Uncle Amosa I saw Uncle Amosa for the first time when he showed up to our house, and I didn't know who he was. All I knew is there's this handsome man coming with his roasted pig and
And everybody, because we went upstairs to the house, and I would try to see, like, what's going on? What's everybody whispering about? And they're like... And they would always be like, go ka meki lalo. Lalo, le nunga iga ko. Umongo ngofa ko skepu kuli esa mo skepu ngofa ka fa ko kuli esa. Wa le no vi fai kala. O le kamala le. Le was over malama ya Auntie Sala. But of all the handsome, wealthy, lovely men that tried to woo my auntie, she chose the person who she knew would make her dreams come true. And thank you, Uncle Amosa. She knew she wanted a God-fearing man. And although she's not here with us, she's so happy. She got to have the family she wanted, and she lived the life she wanted, and much to do with her meeting my uncle. My uncle, le koi mo se fale kua peo ante sa. The best one. My cousins, my dear cousins, thank you for your testimony of knowing that we're all going to be together again one day. I love you. Alofa e leo oe se kama whahi Auntie Sala. O oe o le kama sala. Ngā maki. O a ua whakaikai e le whaki ngā o Auntie Sala e ke li whanga. O whamanguianga o manga wa e mau. Mo. Miracle, you are truly Auntie's miracle. And Christian. I'll just share a little story. Because ole kanisa e Auntie Sala whalma. Oke whawhakai, lawhaya o ko mango aku vai Auntie. Makakalong mo Auntie. Thank you for loving her so much. I was so blessed to witness that. Thank you. One night when Christian came, Christian I gave me a Christian boy. Kelly lo wow kala Christian ay musu ay looking up. They can worship. Ay niya maka Auntie. And I was trying to wipe her tears. And I was talking to her and I think, Auntie, oh, people bully our Christian. We're looking after him. I love you, Auntie Sala. I'll go with my color. I'll look for you. I'll look for you. I love you, and I'm happy for you, because I know you're with the God that you love. I will see you again, and I know Heavenly Father has a plan for us to be together again. And I say this in the name of Jesus Christ. Amen. Amen.
Yeah, talofa lava. Although ingoa o Naumati Slade. Wa ole lona tolu o New Sino. Mo Kolani Slade. Yep. O Auntie Sala. O Auntie Sala o se tangata. E alofa tele I le atua. She showed her love of God by taking care of her family. Whether her immediate family, but you all, you all are her family. She was close to each and every one of you, whether you knew it or not. She loved you. She loves you nearby or afar. She prayed for you. Prayed for your protection and for the Spirit of our loving Heavenly Father to be with each and every one of you. That is the definition that I carry with me about my dear, sweet Auntie Sala. As my brother and sister has shared, when we were very young, when we moved to Samoa in 1997, my parents were not with us, with me and Aggie. Me and Aggie were the first ones to move to Samoa first, with my grandmother Naumati and my grandfather also. So the mother that we had throughout that time was Auntie Sala. I never met this lady. When I was 7 years old, I arrived to Samoa. I never met her. This was the first time I met Auntie Sala, and she came up to me with open arms. Open arms, she grabbed me, she carried me, she kissed me on the cheek, and I was like, who's this lady? She carried me away from the car, and I was looking at my grandmother like, are you going to help me, or? But that's who she was. She didn't care who you were. She would embrace you with open arms. I moved to Hawaii in 2013. When I left, Auntie Sala gave me a long lecture. She said, Mati, fai whalelea onga. Lo fai lo ki ngāma lo ka mā. And I can still hear her voice. She was a prime example, just like my grandmother Naumati. She was just like her in every way. She gave her love to everybody,
not expecting anything back. I remember when I was young, me, Ernest, and Agnes were very fortunate to know Auntie Sala, Auntie Manila, at their young age when they were still dating. And I remember upstairs in our house was this living room area. I don't think they knew because, I was like walking up the stairs very quietly and I was like, what's going on up there? And there was a telephone in one area. Auntie Sala like I'm like, who is she talking to? And then another night, it's Uncle Venu. I'm like, wonder who they're talking to. And then, just like Aggie shared, not long after that, Uncle Amosa shows up at the house. And when I met Uncle Amosa, I thought he was this big guy, big in stature, and I was like, who's this handsome guy coming up to the house? And that's when I found out, okay, I connected I made the connection. I was like, okay, I guess this is who Auntie Sala was talking to all those nights. I have so many memories of my auntie. And just like as everybody shared, she was very strict as well. She was a strict woman. But she wanted everything to be right. She wanted everything to look perfect. And that's what she instilled in us. She instilled in us, when you do something, do it honestly, do it perfectly, and do it like you're doing it in front of Heavenly Father or in front of the Lord. Like, if you're going to work, work hard. That's what she would always tell us. And even though these guys are saying, they all got fussied from Auntie Sala. Yeah. We were like Auntie Sala's first kids that she fussied. We all got the hand. Yeah. Auntie Sala, I tried so hard not to cry when I arrived because I know you're going to a better place. You are in the loving arms of our Father in heaven. And we know that you're watching over us. We love you so much, Auntie. Thank you for everything that you have done for us. Thank you for your counsels. And thank you for your examples. Thank you for loving my mom. Thank you for always checking on her. May you have a safe journey. I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Ia te whatalo whatu lo ingo Kolani Junior Slade o le wii o Kolani and Newsina Slade. Ia ele o le favorite nephew
Ai o au e pita silion sa leni lava nei ro vai ngai. O foi e pita silion au lei. Ai pangale o te fia faso atu se mun mau I lo Auntie Sarah or Sala as we call her every day. She's a woman of God. She's steadfast and irremovable. Once she decided to dedicate her life, her strength, and her soul to Heavenly Father, she did not let anyone persuade her to do otherwise. Auntie Sala, you have set a great example, not only to your family or to Uncle Amosa's family, but especially to everyone around you. And I thank you for that. I'd like to tell a short story. On the day of the wedding of Auntie Sala and Uncle Amosa, me and Marcus, we were the ring boys in the wedding. And to us, when being a little kid, you don't know what a ring boy is. Maua sabi ko siliong au lava vale le aso. Sa o lava le taimi na wala au winai e le whaiwhi au e tu umai le mama. O tau su e lava le pusa le mama. Ua misi le mama, le pusa le mama luna le alunga le ma te tau fia. A le o mata salaina le pusa le mama. On this day, we knew that Auntie Sala was blessed. Not by man, but by our Heavenly Father. And like my sister said, this was the day that her dream started. To give her 100% to the Lord. Not 99%, not 99.9%, but 101% of her time, of her energy, and her love for the Lord. And this is the first time I've had so many friend requests on Facebook by random people who wanted Sala's photos. But most of all, they wanted to hear Sala's voice. And there was a recording on one of the speeches that she's once presented on TV. In bold words, she said, I am a daughter of Heavenly Father. I am a daughter of God. And that testament still stands this day. As she makes her way to Heavenly Father, I would say, on wielo malanga Auntie, mua mua atu, o le ama tau munmuli atu. Leo se taimi nei, leo se taimi tae au se taimi lawe pulele li. O te whaelene mo le maumalo alo fatele ya Auntie Sala and Uncle Amosa and the family, and say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Hello, everyone. I'm Brittany Slade, the fourth child of Golani Slade and Yusina Slade. I love Auntie Sala so much. Very, very much. I want to talk about Auntie Sala and Uncle Amosa's wedding day. I was the flower girl. And Auntie Sala got mad at me on that day because I took off my dress too early because it was itchy. But she still wanted me in the photos. She was so beautiful on that day. I had no idea what was going on, but she looked like an angel. I will miss Auntie Sala's random visit to our house.
she would always come and check up on Mom, how she's doing, how we are doing. But the first thing she always says was, "Why are you gaining weight?" to me. It's like, lose some weight. But I still think I'm skinny though. Auntie Sala's hi to me was, she always ingi my awang. I don't know why. But I know she does it out of love. I'm going to miss her so much. And I'm going to miss her smile. I'm going to miss her laugh. I'm going to miss her talk about God. I'm going to miss everything about Auntie Sala. This is the first time I've done a testimony for a funeral. And Auntie Sala was like a second mom to me. Before any of the young ones were born, I was her baby. I would follow Auntie Sala and Uncle Amosa everywhere because I know she'll spoil me with McDonald's. I know that Heavenly Father loves each and every one of us and loves Auntie Sala so much. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Good afternoon. Good evening. Yeah. My name's Marcus Joseph Mangele Broadway. Auntie Sala. She was a really very special lady to me. She would look after me, take care of me, even slap me sometimes. But the Auntie Sala that everyone's been talking about, how spiritual she was and loving she was. That's the Auntie Sala you guys knew. The Auntie Sala I knew, was very, very strict and loving, scary too. She'll greet all the old ones with a slap, a kiss, and a hug. I know that you're in a special place. I know that you're looking down on us, smiling, dancing with Mama, my uncle, my dad. And sometimes I'm jealous of it because every time I think about it, she's happy. But over here, we're all sad. And we're all going to miss you. We love you so much. And thank you for everything you've done for us nephews and nieces. Thank you for caring. Thank you. But before we end our testimonies, we've been practicing 2 songs for our dearest auntie. And we're sorry if we're taking too much time, but it's what we
want to do. And thank you. Yeah, let's go. Which side? Go this side. Always. Tell me, what does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free like they say? Does the sun shine bright forever? Have your fears and your pain gone away? 'Cause here on earth it feels like everything good is missing since you left. And here on earth everything's different. There's an emptiness. Filled with love and light. Is there music? Is there art and adventure? Tell me, are you happy? Are you more alive? 'Cause here on earth it feels like everything good since you left. And here on
Koe kasi ama ko besede. Samolia italo sanga tano no fa tasiline yolanga aolene uavala awina Praise the Lord. We have so popo na vi ele tu ne fia. Mana e tu lai mai wa umi foi na ya lala ilalo. Ti fa lo lo au.
Tato media team fa mole po. Cheki. Ya. Apa le langi? Apa le langi? Tango lalu lang. Koi apa tasi lang? Ya, ave sa popo via le tua. Ya le la. Tua le tato mon mau mai fafo. Ya malato sa afia finga foi. Ya on toi taliu mai le nei pe toi tolu tato mon mau on fai lo le po le tua. Kongo le te wo o te melo po le tua ko wo fa. Ai le upu mana ia le ftomatau ina yo to. Ia toi fa wa wo le o tato sa afia finga nei fiafi. Ala soatu tato team mo tato mon mau mai fa mon mot. Le mafutanga male le pele ia so etele wale aiste lo so e pule le atua poto
God bless. Love you, Sarah. Love you. Ina ni tau mate whaari o waa. I whaafonga. O ilo ni tangata i oa ore tua mani o Sara. O ere titi ai ma tua Sara mate so. Ia mo mona o tapuri wa tapuia. O whaatua watu. Ile i o lau whainga wenga le tua. Ai te nane ainga na lua. Sa mo botu botu. Ai mo tupu, ai mo e, ai mo papa, ai mo toko i wha, ta lolo la pa ia ia. O ale ngā whatau i maina, se leo wai wai, ai au auna. Ai, muasa o whamitalanga, le lofa o le tua. O whai na maua le nei a no, ai moli ma wai fo. I le tua whawhine, e ui lava Sara i te o whaalama mai. Ia ai, Talitono le loto o wa pena le ngalu pe oe le nganga ya so matengi uma ai mesima e tu ua le tatu mātanga. O saro te whātu saina o le ape whi au le tua. Pe o le teino noa le rolo ina ua wha pena sauni e noa le lupe ane. Alele ale se i pa ai o to ale vai o fo i mai mana o le ina o to e fa alele no le lupe mo wa fa pena de temina ina o to o e sarol ma tu martana so ma to ai sa wa i mo pena na mana mai mana to fa ya na no ulupo telenga ya ma tu ai Pastor Amosa ono ngā venga Amosa. Ngā sa whakamanuia i lea tua. O stangatai i lotu malofa. O stangatai fia i lea tua. E pipi i lona lotu i lea tua. Ma stangatai maua luna tele i lona o langa whalea ngana. Te lo teimi a pēnā
Se ai le upo le atua. Ma ua whaamanuia le atua e lo la aina. Renga te tino o le tua whale ngana. Ina o mananga mai po, mo o lea hoi la ua. Au nā le atua. Whaia mana whina ngana. Io e o ia o le lupe whaale le atua. Ui o le ave whi awa le atua. Na o mori mawina e te leo. O mori mau ilona. Ale e kalesia. O ia stangata e loto alofa. Mono. O ia stangata e loto soa. Io e. O ia stangata e. Whapena, whawhautua. I mele le. A wale o langa manuia. O se amatanga fōu na uwa pēnā malanga mai pia pa o whamanuia aile atua o la aina. Le ngātai lea o whapena fiso soani sara i tō telo mātu aina. Sangata i tūmu le lofa, sangata i lima fōma. Sangata i le whaalongalonga tīngā mai o siusi aina. Telo teni māti tana noa i masara. Lungo le telefoni. E whaamaro sila mani tō whine ata. Ilo uala i oi. O stangata e alofa i ata. E alofa whaamaro i ata. Ai pangale. Wale toi wakai. O mou atu. Tāna whai. Wale no fuia le ni fuotaita. Ina wa ania e le tua. Nana au una. Alofa mai whaamaro. Wale susua. Mai alia. Wale te tafe mai papa. Wawa whaila wale fina ngalo le tua. Awa le fina ngalo le maia. Awa e pule le tua i lo wolo. I lo soifua mo le ora. Wai mea le mua i le fuatia. Le tau e velo le mami noa. O le matangi ani i le soa. O le ufana whaka i le alfia mana atongi i whatu. Awa e whawhai le matua. Ka whai fo le motu. Tātou ai nai. Tātou to e le ia. Hau fue. I le tua. Ui o le wha maa whanawhanau. E maa whanawhana i lo whina ngalo mo rotu. Manatu. Mo pau mai i se whamatana. Sara. E le ngalo o i le ngā. Mātou te aro rofa i ate oe. Mātou te lema whai na whaangano o wingo. Tau sa fia. E mese lo lofa whaamaono. I lo tātou aina. E mese o tātou mātua. E ilana. Ai pese o whai na mātou saunia. Mātou au whai pese. E mātou te au lofa atua i le tua whini. Ina. Ia whaamawaluma ina pēr le vi ingo le tua. Le nei tūna. O le angana whaaloala. Afta. Le swafa manmano i suki viso le li ingo le tātou whaola. O te tula ia tuai mai angana whaaloala. Ia le tua le wo mana usu mat pese le na mua ile. Mo mau al vaenga le. Ya le fai umai le. Mo mau na mlo ulu. Ya tala tula golone na I mon mau se lua ya ona. Tule tatu au fai pese su mai ya wa foi le tatu. Upo fol ne ya fiaf. Ya on toi fa wa wo le o tatu mon mau. Ia e mua na o whatilo nei a fiafi pa ia lau whaingaluenga le atua. Ia e mai se fo ia
sunga whaewhengainga, mo lātou Faletua, e mesele pa ia lolo, ma le lasi o le kalesia nei, tātou mafuta. Ia, nei aluloa le avanua, a watula e nei a fia whaifo e se moli mau, i le mātou mafutanga masi o mātou tina. Ia, o mātou le au whaingaluenga, Sarama Amosa. E whaangalonga tala mātou mafutanga ma le tina. I ona winga tau sa fia pe ona moli mawina nei a fiafi. I o te le loa pe iai seisi to o te le au whai pisinisi. O te le loa pe iai se whai pisinisi e tusama masi o mātou tina. I le loto alofa. So se taimi e mana vai le au whaingaluenga pe o winga i e whaangalonga tai a te mātou. E le whai ai mātou o ni tangata whaingaluenga. E ole mole maulawa e tūsa. O Sara e kuka mō mātou. So se taimi lava e. Mau te wa aia le lau fofonga fia. E me whele e whaangalonga tai o na winga i ai mātou. So se taimi e mana vai ngaluenga. E le mawhai ona mātou o loa i o mātou ainga. O le whesili mua si o mātou tina. Se tu aia si o mātou tamasa i tu lou. Te leo taimi mātou te le mafuta o nai ngawha. Ia mga luenga i tono le kalesi ama manisi o wana fufang whai. A si o mātou tina, te leo taimi. A tu ua le mātou whale whainga luenga. Le mawhai ona o mātou o loa. O le whesili mua lava le ia te i mātou. O aia mana o i se mea. O ai e mana o se tupe. Pe o na winanga e whangalunga tātele. I le vai aso muli o le mato maftanga. E le tu ua sarale. I le mato whale whaingaluenga e au watu le whale mai. Na mato wa aia ni winga fo ia pe. O se o matoto e te paitua. I le mato wa ai. Wa lewa ona tāpenga le malanga le mato tina. Wa tapena uma tutono le mato fali. Whaafou uma mea uma. O le telo tei, e sa vali lo mato tina, o te iloa le lei, o lae e tatalo ma pifenga le e wha manuia i tutono o le pisinisi. O te le iloa lai se fai pisinisi i tutono o le fale nei se i tulo wale malu o le atu. Peto tu sama le tina nei. O na winga tau sa afia, o na winga alofa. E le mawhai ona mawai lea i la mato mawhtanga. O le vai aso lava lea. Na sa vali atu toe to alua maa ua olo i tua. Ia masiteina o lo lato mafuta i luma. Sa vali atu lava lo mato tina hawhai mai. Sone, vali fale lei mea. Rei, sui fale lei tato mea. Ia tangata e mana nao. Ia alo tato o loa. O le aso lava lea, aso ngafua, ai aso lua. O usu atu, ia wale isa mato pankeke. Be o le ngaluenga lava le aso mato tina taia. Ti ngā lava o na fefeo le pankeke se tu lou lisi taimi. Ia e sawa whai mai, e ale pankeke. O ka se maanga ia. Mau te tau mawhai fo i lea ia. Ia whaafia lo na loto. Ai o se tina foi, a ita. E le mawhai o na ngangana. E le mawhai ona tautala, a ita Sara, e tu ilunga alu. Mau te iloa walu o le fia fo i alofa. Mau te iloa lava walu o iei fo le meo le fia i a Christian. O Christian o tele o tae au. E usu mai loe vevesi al mato fale o Christian. I tae au tae au walu lalo mato tina. Ai o mato mana o ngā mau mato sa afia. O le mato ato mo le mato best. E ave mo le mato tama. Ai sea, e le mawhai o na whaangaloina. Ia ngaluenga le lei. Na whai e si o mato tina mo i mato. O le tina foi. A sa uni foi e alu i polkalami foi ale. Alato lunga le Facebook. E umalo sa whamai. Na tō whalongolongo. E ala ula utulai. O ka se mana ia vi ia le ali. Ia, ele telo tim, ia le walu. Wale isi, malama lole tae au usu mai, umal pankeke. Mas whaalongo, ia wakoe sa maangala unga sa whai. Koe whaalongolongo a ianga ia. Whaaleo kele mai, whaalongolongo koe fo i mamako. E whaftaile atua.
E manuia ai o mātou loto. E se ala ngaluenga lana te whai. O le wafua mai. E manuia ai fo i mātou. Ma o mātou ainga. Mauna nei afiafi. Ai mātou te halolofa tina mo oi. Ia manuia lo malanga. Vi ia leli. Ona suafa Yesu Keristo. Amen. O te whaatalofo le pa i o le tātou mawhtanga, sori tuina le malu le tātou au fia, whaamalu atu lo sunga le taitai, si i tau mawhai atua si mātou te mai muli mau, o le au whainga ruenga le a Amosa Masaura, o le Teen Challenge, ia o le alala atu le Faletua ia Pauline, ia e whaisa mātou te mai muli mau, ia na usu leo le mātou pese, ia ona whamai ai leo le mātou muli mau. Ia, whaftai. Ia o tula ia tule ma le awa tele tawai. Ia o le wana whetule ia i po ai a whai se mātou mōli mau. Le o mālo o tule i mai a te au te whai se mātou tala. Ia au le nganga fia i whai sina upu e tau na wha mau ai lo mātou a nganga fia ma mātou loto wha awhetai. O nona ngā luenga le Faletua i a Sarah. Ata sei mātou. O le a whai nei. Ele ile va tele al mātou ngā lue whaatasi man Faletua nei misalo pole. Lua ile tolu tau sanga taluna na mātou ngā lue whaatasi. Ai ile nā tolu tau sanga. O le tele ia o ngā lei fo ilea. Ua mai tau fo ilele. Ile soifua ngā lue fo i o Sarah. Wa mātou ba iai. O whaile o Sarah stangatai. E saon mele o te whaalongo e lau mata fia. E foi nei o sangatai e toa foi lona loto. E loto tele. O sangata foi lelea foi e loto ai e na te whaia se mea e confidence ai e na te mawhaia o na whaise ngā luenga. O le wingo lau whamtalanga. Langa o mātou ngā luenga i le Teen Challenge. E nai ta maiti foi le uru ngā li i foi le ala iti e le i whaapa ia ina. Au pewa wa luatu loa i al Faletua. Wa una ina tele e Sarah le fa mamafa e fai le fa ipoiponga e fa mama e fa paia so e la le unga li sa nga lue la ua man fai fe au ia malesi unga li foi sa nga lue foi ma to lisi tu ai te o bili atu Sarah lisi so foi mai Pauline e ma fai na e fai mai se ke fa ipoipo o le unga li le sa lu nga lue le la fa ipoipo fa tasi male unga li le sa nga lue la ua ia no i o atu lea fa mai la atango ia ta pena le si sauninga o le si urunga li ilea ai ta pena e ha o le si keke o le si urunga li ilea fai lo le matou fa moe ba ai no fa mai le o Sarah ia o le la ta pena ia sanuisi manisi me fa ise malu fiafi o malu tai au o tatou ngā luenga o le fa moe ia ai te o matou o mai o le me mo sa matou mai tau o le teine fai poipo le na ngā lulu e la ua man fai au. Sau ma le ofu fai poipo nei le ofu pa o teine. Mana te unga. Ma le te ufu ngā la au. O fesili atu le, e kai ngai a ke unga. Ai fai mai vaenga le, ta pena mai si Faletua o Sarah. Ia la o le teine le nei ua fai poipo. Sau ma le ta avale. E au mai ai la unga o mea tau mawhana ta pena to atasi e le Faletua. Te loa sa ala ngona e roto le, fo ile lo mita, fo ile le tu ai ngā Faletua. Wa te lea fo i o leo ta te loa. Mai lei to pe o mea nai whai la tau, o mea nai whai el vaenga na. Ai te loa Sarah, e toa lo na loto, e loto i ngā luenga, e le fefe. Na te loa le lei ale mea tauna whai, o mea sili e mana o ia matango, fia i se wha moe, e whai e ia, o matau mi si al Faletua. Ia ai ui ai lea, o lava lea moli mau, ua vela vo le fala. Ai mau te alo lofa tele ia pasta Amosa. A wane iwa me whaia sau filifilinga pasta. Nei te iwa wa misi lau lupe wha lele wa. Fei loa i nei ma lona tua. Ia, o le moli mau pupu lo na, pa aftai lava.
Ya, mahalofa fitai, si whalau tu tatou au. E so mai e, tā mai tatou pese lea e, sauni e whalongolongo le upo le tua. Hallelujah. Ya, patasi o au e whawhenoi le sunga whawhengainga. Pastor Salmoa. Via le tua, e le lei le tua, sei mi uma, te mai se sbatti la pola per via le tua. Sai le stoine, avele na si, mele le otti. Alu la uva toina, per mai. Opa ia o tato waso le a o le o iai. Ai maunga e fa fingi, se o iai. Ole a wo bertus pa ia la ngai tau no iai. O ma fo wo vevela le fala, o mutua over le vevela le fala. O mutua ma nei o tau tinongo nei ia sala. Sala, ole atu fa tesi umala tau tinonga. A vevi ai le tua, bet pati po Yesu. It's not you, it's all about God. Ilipi mo mua ve upe ono, He who began the good work in you, it's not you, it's God. O le tua na mataina o tau tinonga ia tu tau nei, your nephews and nieces, mauto uma, it's not about her, it's about God. Amen? Amen? It's all about God. So se mea e whaia i tangata i le lei, o le tua. Nei te o tato whaori ai via le tu. Amen. E ola ua pe le upu, ai le umi voi. Le umi e li Charles Paftai mo le avanoa. O a o talo mua mona, o lo tingau so fua. Le so uma e ei, le ainga le sa wa. O tuangane o so fua o luku o lo na fine o na umati. O na umati la lo first cousin. Generation la mato mo na umati a o vaenga le generation mala fa na lo. O sala la o lo wa fa fingi.
O lo tina la zo volon to ngare lutu ma setu fai fe au. Sa no fo ya set. Le la wo fai fe au ai. Ia o vai ngare na ma set. A o resi o ango o matafeo. O tangata ula va vale ka kai. O le ainga ula va vale li o mi ngale wo mo fo. Ko koa fo. Le va na li tole to tene le. Ai ma fo mai o le tua, pe mai ame. O nei laso, o tum to fa ftai atu ai, chaso le me le no wa o fe o matua le o matua ina. Ya matala ole le o so fa ya set. Ya o va nga o le light, ya fa ftai tele, ya fa ftai fo tulangi. Ilo so swani datu saninga. Ala au so tu pese le no va tu chaso le ila o fa pese. Le la uso mo yer pese, ya no fa ya to le o fa malos. Ya saulo neri. Your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Let's sing it together. All my life, oh, and all my life you have been faithful. Yes, you are, God. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of love. You can sing with us. All my life, God, and all my life you have been faithful. Oh, yeah. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Ilo ualanga ete famaoni, ilo ualanga eselo lelei, o manava uma oyatea o te pese ai ileanga lele, o lea tua o te pese ai ileanga lele, o lea tua o te pese ai ileanga lele, o lea tua. Maoni na le tua sa fa maoni ai asala. He is a faithful God. O ia le tua fa maoni. Au tātou e fa maoni stemi, ai le fa maoni stemi. O le tangata o le tua, a man or a woman of God. Manatu mua, o le tangata o le tua, e malama I lona vala awina. Say amen. E le na o fai fia au o tangata o le tua. So sesi wo talia Yesu o o tangata o le tua. O tato uma o tangata wo vala wina e le tua, o vala wina e le tua le patai.
Le me voi na mai tus pa ia apulea e tangata whaolaina nu e manuia. Apulea lau kori e malaya. Amen. A ke usiano ko ile urungari e vai le ainga e manuia. La ngai fa mere tus pa ia e manuia foi me uma na te vai va mai amen. Ele na matoula. Ya ele va munia ngana. O le tangata o le atua, o le tangata o sia la maftanga ma Yesu Kiriso. E leo tangata uma ni whanau o le atua se flow. Not everyone born in this world are the children of God. A le ana tau loto e lon tūle Roma e valu fa pasuma le wha. Ai lato uma o e te ina i le anganga o le atua oa. Ale ta ina la tangata ina nganga le tua e leo se atari o le tutulo yo ne mo move po suma lua ai la to uma ina talia o ia talia ese le loi ese talia le loto. There is a difference between knowing God in your head and knowing God in your heart. You must have that intimate relationship with God through Jesus. Then you will be called the son and daughters of the living God. Eleo tangata umo foi e feoki o i langi. Amen. Kako kere fa masingo le sire langa les. Ai ora langi ele aru poki sa ia Jesus. Sida kures go inga ai oki veki adi me ngai le lo se yoki. Ele ai a se oki o iloro me ai e ke oki o e loa le no va tu nei so stangata o le tua e mola na tu lo na lua e mo wele tale me no va tu so stangata o le tua e iloro kai me oki ai a fai te mala malama i le tua e manina foi vala au o le tua i lo polanga fa mai amene pe mai Paulo wo family ina lo toto have been poured out like a drink offering. Wo family ina lo toto wo mala malama Paulo i lona vala wina mo lona tangata wo ave mo le tua ve mai amene ile lua ko ni tum ta we fa upos follow o suma lua nele ri O lo tau ave i le tino e le au noa le fasioti o le ali o Yesu. Ina ia faalia fo i le soifua o Yesu i o mātou tino. A wao i mātou nei o lo ola ua tui nā tu pea lava i le oti ona o Yesu. Ina ia faalia fo i le soifua o Yesu i o mātou tino au ngavale. O le nei, ua ngalue le oti i tutonu ia te i mātou. Ha o le ola i tutonu ia te outou. Hallelujah! Death is working in us, but life is working in you. That's what this woman did. Ele I whaia e sala ni mea na whai mo seisi, na whaia mbole tua. Mena lai tau sa fia mena te whaia. Langa sos tangata e hawa ma matau ma fia fia I le tua, whai kaulkus whaia I po uma. I like that story. I like this auntie. I wish all your aunties are like her. I like this auntie. Read the Bible every night, folks. She's not dead. She lives in you. Her actions, her attitude, and everything she has, you have it. Go for the Lion King. Makabaka Lion King. Go for Kamau Sipang Kure Mufasa Dalo. Ya, Mokiro Lele, Pepe, Monkey Ole Liongale. Solo lawyer simple. I think go in Monkey Vole Rafik. Ya, Fangosi walk along Kama. Ya, I have my Rafiki Sakao. Ele Okilo Kama Sakao, the fight. Ya, Bakrole or Rafiki, Kirkilo the fight, Yamankola, Kirkilo simple. O long for Riga, Ele Iso Kama. Look beyond. You are the reflections of your dad. For now, Sarah, ele oki Sarah. Angai ki kawavia. Amen.
Ngai ko kongu ia ke oe mo winga kau sa fia. Longa sa wale lei, o sa wale lei, ai le abuse a ver ko manga. E o mar kai mingei. O ke fia mo ka nga pu e a o ki nga ma ko ngo sa le longa. O kuri au lo ki nga o sa wa o ki nga o so fu fa pe nga umba winga o lo ki nga o sa wa ye so umba inga o maki. Le vo so e sala ka se si na ki sa wa pe sa. Kuri loa o lo ki ngā sa lima. Walu la ko o ke ia le po e o gaka. Ngā maua lo mo ko fuki me rua sasa ma sa lima. E kau ore tono sa wa le lo mo ko. O malar kai mi o ke maua gaka ngā pu e a o lo. Sa wa le le ngā. Sa wa le le ngā la fe mai fo ia tu pa ia. E sasa le tu o tangata e lo fa ia. Ta wala na kiri vai sa o kiri vai pengal sa anti a sa se mu a pe ingi so sangata voi ole tua ele ngata na mala malama ilo no lang e mala malama ia na mena e fai any woman of God and a man of God you understand what you doing. Ele se me ki so nga faya wa kai oil le tua. Le mo va ku he who began the good work. Te mi au tato le langi. A fa nga ki le langi. E au nga fu ki la wa ye so ma ye le langi. Amen. Te mi au tato le langi. Sa so nga alu solo le langa. Le se ka pasa. Alu va solo akoa. O nga la lo fai. Mo la lo fai. Fa manga la lo fai. Ko nga ola nga sa ka ko lai le foi nga ola is foi viau ia foi viau nei ele ia vai viau ngolo mai lo le lei o kama ia ka feo ai so talo vai amol mo le lei as ka ka fa nga mai o le lei amen ro mai tolu no su tolu wa sala tanga tu malam tau loto na le se ainga ave mai loto mai tia tamate Fe mele upule wanga sala tanga to malava ai fa fe patele fa fe vai viau fa mele to ina ele fa matus pa ia wanga sala tanga to malava sei va na fa viau sei va na patele amen ole sire me ye malama ye lolo valawina sire fiere leia ye sul mena sawai Fe mai Yesu no sau tangata sala ia sala bo fe mai amen. No sau tangata sala ele tangata mi tonu. O tato la vai o tato vala wina o tangata sala fe mai amen. Ai ka ka mi ko o ko ko vai lo. No for fale ko wa mi ko. Ai o mai ka ya lo. Ele seri mai mangiangi sai Amerika. Sa ro res fe au fa Alianga ki lo wala. Ave mer kala le pasta. Anga le ai ele isa nga lu nga fai. Ola nga foi la ka ko wi fai langa. Sei foi engi nga lu nga fai. Ya va ver al mo fai fiao. La po fai fiao balou. E kei lolo wala winga kei lolo me fai fa me amende me polo family gina lo toto we carry in our body the death of Jesus Christ. That is why death work in us but life works in you. E oki mako ya so uma ya ola nganga pangaka. That's the passion that the man and the woman of God must have. Amen. Ia ola nga. Fa mo ka ko vai lo ia ola nga ka. No mai le se ori 1960s in America local Presbyterian church o le local la le ia mo ki a Congo e ngo for ko wal sukia kama ke mi mai lo la hippie the hippies came into the church. O mai lo la ori e escori fa fonga hippie fa me sa o fa penga sa u fa penga.
Ai sa ila les ka malo le nga maka ngele Calvary Christian Chapel i America. Sa ulo amaka langa loko come as you are. Sa malau hippie. Sa malau foi vai umi. E oki ale nga po ia bubu. Amen. Amen. What fa masingo fo yo langa ka ngaka yo mai de loko. E fai ale le asa ko kongi wo sa fafo. Ke lo ke mi sa fafo. Ai se ko e papai of ai cello. Ale ai cello ya so uma ai sa mo bye. Don't judge the book by its cover. Mai Yesu no sau mo le tangata sala ina Israel mo. Or fo mai mo e mai. E kere alo e sia so fo mai va fo mai se su e alo mai, kere lo po alo mai. Ala alo fo mai, wa karkare wa covid. Lo fai la test mo positive. E la yes ga go fo alo fo mai, o kere lo po alo mai se su e alo mai. O te mnaa ta ua tu so sangata wa wala wina ele tua e mala malama ile mea o vai. Tongir kai au mako poka malau tin challenge yo. Te mai afa mui nam. O faktore mo mia ko ka upunga ko ngolo. Te la ka ko ola fa inga ka me ki ula valela e ka fa inga ka ai ka me ki ula vare ko ngolo. O si ai le lo le vai ko fo. Ele nga ku pulanga yo fala ma ku ga ai le Lord vai ko voa. Sapea ave como lo ku mea. E kanzo lo ngari ira yo. Se fulu ave ka usanga ele vai boipo. Ale ai vivi haleluya haleluya. Ale ele vai atale. Awo salamolo fai me ka vai. Ave go loko le tin challenge le famuna. Ala ka ko ave kamikiranga mio ava vela ulianga mio ye mai kokolo. Kamo ye si ya di ma ese an mio ye ma fa. Amen. Hallelujah. Le la umala ngom sa me la. I have fought the good fight. Fa lo mola le si le mele e lo ka ka le ku fa mai. Wo tau le anga fo wo fusu sao. I have fought the good fight. Momole konitum ta buiva. Ke no para fei bungere fei como lu su fetu, se falo moi. Wa nei foi. Wa faapea ona o momoe e le male faletonu. Wa faapea ona o tui e le pe o se tui le matangi. Ye falo. Ai alo ke fusu. Si dong lo limo pa fai kai fusu. Mo bunga kai fusu. E ke le la ke fusu e ku mai la wa mo a ka mo ku idea. Nga ka ka le pe mai polo a fusu o ke le a ku idea. O ke no ka ko mar ku idea me le fai. Vai ka o ka fa e ka ku ia le e bo e ka ku ia na va ke apolo. Olá, ele vai que a bola é coirea. Qua doida vai que a bola é yoki. Mas mo for que me ka ku ele masusu e forima. I have fought the good fight. So ska ka ole kua ka war ka ole le ke mi uma fe me amene. Fe me amene. So sta dole tu que sauro life ka o so con kau. Ano sa wa kilo. Tapi nga ko sa ko oi euro kule euro. Te o ga ko le ko so kongo ala ko ki oki ai. Amen. I have fought the good fight. I have finished the race. Ooh, I love it. Woi ya ta u tau si onga. Porque lo ga ko e amaka mea ai le uma. O le kele o lau maka mea ai le uma. E foi ya ku o ya fa pere mea soli.
Te marakala ale kusir poko. E siri aku longa fai unga ngai ro la makanga na kusir poko ngene ngai. Ole Ecclesiastic 7:8. E sili ona lelei o le iunga o se mea ilona amatanga. E sili ona lelei o le ua ono sai. I le ua loto wha mawalunga. Sarah, e sili ona lelei le iunga. Ilo leo langa sai so i fuma iai. Leo e anga i etu nei i le nofuanga e o i ka ngaka o le akua. A whaia na wha maoni sala i lono so i fua au na i le atua na o le atua na tsirfia le mea la iei sala. Niso teimi o tato wha masino tangata i tato o langa me wheme walu vai o le mea ngā o le mea le akua. O le skaka whaka asala mo ngei ia ai oki. Ngaru a mo tua ia le akua. Amen. I have that. Mo ia kia uka kongunga nga. Hoi whakaka nga ola mo le li. La wo ele assurance. Mo le ola wha vau. I will love ki e wha mo runga hai. Nga ole konga ki sina fia. Resi foi mea leo ki wha longa i eise kulo. Tau ie masangin sao noe le upu lea. Se isu hea so wawa ngo. Ele koe su egi hapa koe. E stu hea kura longei. Tamai amene. A o e ola. E ke ola mo le lak. Roma e suma le whawhau pe fitu mo le varu. A wai leise te se ola mo ia lava. E leise te se oti mo ia lava. A ola mo Kristo. A oti mo Kristo. Pe oti. O tangata o le tua tātou. E leise mea kau se sua. E se ava ngoi se langi. Kulou foi kar kongunga e whamei e ngo fuanga e. Ngo whakaka koe sa iriri. E le koe egi ava ngo whanua. O le ava ngo le wa bai le koe ke ola maso i fuai. E whai e lau whiwhiringa ki karia e tu. Ai kere yoki. Say amen. O le whaseinga. E le whai kai papakiso kaka whiola. Kaka whio ke koe whiola mai ai. No way. Once you die, finito. Ma le ane tolu wa tolu su ma le ono o le wa yai le halo wa yai le ola wa wa security ala me say amen. When you have Christ you have eternal life. E ke le haru ka make ke aru mau kingoa. That leads me to my second point. O ka ngaka o le kua e mau kingoa le me aru yai anga sa fa upo ono. Go back to verse 6 Nelly. If you have your Bible. Awa wa'u ua whaamalingi ina nei lo toto. Ua lata o na pō o te alu. And the time has come for my departure. Say amen. Ua lakara kai mi wailoi paulo. Ua lakara kai mi haruai. Ai wha mai Filipi mua wha uparuasu martolu. Maruasu marfanele. Wha mai wau fia haru baki whakasi wa Yesu. A wako wharavela vekele. That's what Paul says. Read. Filipi mua lusu tolu lusu whara. A wā ua o whaale tonu I manatu e lua. O loo ia te au le nau nau ia o walu. Ia whaatasia o makeriso. O le mele e sili ai o na lelei. O whaale tonu manatu e lua. O fiaru, I want to go and meet Jesus. O whaale tonu au. Ia whawau mai. Peitai. Ia o tu mau I le tino. O le mele e sili o na o ngā ia te outou. E ala no wola o outou. Au paulo. Wai lore te me haru wai. Amen. Al Moody, one of the greatest evangelists of all time. Molo moena ua. Olata ina oti. Pai leo lana tala ilo na taristan. I have seen the gates of heaven. Over aile langi. Ala ilunga longa moena. Pemere tala ala tari, Dad, you are dreaming. Ngai ke miki, pemai no, son, no. Death is sweet. O le oti e so malie I le tangata o le atua. Say amen. Tos tangata o le atua, na ke iloa, na ke langonga, le kei me aluai. I remember my mom when she died. I don't know whether she gave her life to Jesus. That's up to him.
o tinala na osolo manava lo wala talata na wo famia wo fiadu ana fa tali la fa na una fa fo pe o mai anga ka o ko al kala e lo kinga wo le South Sara le ngo ai Sara vo idea o Sara lo do fin wo le South Sara anga ko fa ya la nga vo le umalo mo she know her time. Say amen. So ska ka ole kua a go mai lo kai me roi alu. Ko mo fole a markelo me fu. Say amen. Fa ku le kua ya isa ya fa ya isa ki wo umalo kai mi. A fa sanga ka malo le wo le kua ke ofo ya ke we. O nga faya le mole anga fo le ka o e ka fio ki ngo faya me uma ke o fo ya we ma lo le ko ise ya e fa ira ko inga nga le la ko va ko sur lima la nga le fa nga o mer ka male o mangasa because si de ko le anga o ku pure anga ga Israel me nga ku pu ga fa ko ki a viola a wora ke bi wa pa lo ko ba be to fa te fu o ko ka fira ka ala sa ka olo wo ba kai bi aloi ai me sa ka ko ke u ma ko se amen praise the Lord o va ku lo ko lu wa le wo ngo su ma fa ko sa fa ku ma ko ai ke do o ka u fo ai de la ki se amen wala ve ka wa va ga le wa le u ko vi ave la u ma ko sa un mi se la ave pepe aku di rompolan fa aku pulang ka boilan ka ko makua va ka kari e mo ye lagi che amen ai via lo logo e che hanno mal via say amen. I know her death is unexpected, but God knows her time. Her time is over. O ka ko wa ma fo fo ri fo bunga ine yo ke lo le ku mera ngal po kala mele ku e ko ma ka kia o le mystery le ya ka ko ma ke lo uri ngi ayo ki ka ya you never know that o le mele le oki e fa le nga ainga o la lo fe lo ko a sa wa le oki e a lo ko e va ngala wa e fia ro ka punga le mo ko gol puso ari ke le fia punga ri ko ko o que coi vai no fe ai você quem é o que ka o lo wa finge but don't worry for me now. Say amen. Ya, kumul muri, ngala vai lo la. Ele ngata na ilolo na taimi. Apta ngata o le tua e ele kaui. O poe valu gele. O le nei, ua te uina mo au le pale o le amio tonu. Hallelujah! Ua te uina mo au le pale o le amio tonu sara. Le pale. Your reward is waiting for you. Amen. Le pale le mio tonu. Wa umanga luenga le tua. Ele kawi. A faia que ronga lue mo le ko ke mingi. Ele so kawi. E kawi a oira lo ke. It's time for you to work for God. Ele se ronga ke fai fe au. Ki a kongo. Kuka. Fai manga. Fai faiva. So se mea ke faia. Ola ngā luenga te fai mo le tua. Kolo se tolu. Fai uporo suma tolu. I au tō faia me uma. Fa pēr na fai i le tua. Ai leo tangata. Fa uma mari fai upunere. Ele maua. Kere iala. O mea uma lava to te faia. Ia faia ma le loto. Pesia i ua faia i le alii. Ai leo tangata. Ai faia se mea. Fai mo le.
Ai sea, e le taui. O mona sao ni mota. You have a reward in heaven. Ele mai mo e o se ipu vai. E ke faia, ele mai mau son koi. Ele kuri se e kele ngia wanga e maua, kele ngia wanga e maua, kele ngia wanga e fai, unga kele ai. Pa war mea ia e faia se mele lei mo le atua. Aoi te faia mo lovi inga, aoi te faia mo oe, ai fai mo le li, say amen. Ia o malaunga e se fai sa utala ia fomu. Fomu ina, lo kele. Lo kele, whanau, lo ko kele. Nephew and nieces, I like your story. I already said at the beginning, your aunt is not dead. She lives in you. So live it. O lai leo langa sa o rai sala. Or more than that. Ele au ngā lo whai mai, I miss you, auntie. Ke ura vale mai ele so o ya auntie. So ya auntie, I see them so ele. Sa uro go inga mai rufi. Also el pasi. Ko inga re kasi. Ko inga re kasi sa vera kasi. Da uro go inga also el pasi. La kumu. Ala kumu mer subuka. Ki kira ko inga ruma. La ngofo mai le urungari palangi. Ala ikia. Urungari palangi la inuma. Sa uro go inga pa subuka. Sali. La kukua le fai ka malo le e si long ko lo pe si sang kege so ngo fo la ko makua alu ala ka vale a ole so boka ole ka ma fo po la sengang e fai pala alu ka vale e merko so de ko ki kia o pasi o le la vaku ngangu ka malo yo so fa pe o ye vale tu pa me hey se tapo o keo o munga se uma lua causanga tapo o keo o volva me tapo o keo soli se uma lua causanga le família sempre lua causanga ngo foi na tapo o keo e manuel saudinga suavo Jesus amém. Hallelujah. Tu avais ça pour vieillir, tu vois, là, pour ne faire. Eu te loe le sisi o po fi fa popo. Amen. O lava mat toele. Tu fa anga wa fa so me le una le tu ne fiafi. Awe te alu ma ave tapo yo keo. Hallelujah. De la to o le sila la ata mangalo ato le fe aule na mai. E la tapo yo keo. Au ne fiafi ta o le fe au. Amen. Ye lolo vala wina. Tato falonglongo foi ma fa fonga mo mau le. Tato tina fionga fatua ne fiafi. O stangata sa ye lolo no vala wina. Amen. Amen. Ole ai foi le o malanga Sarah Ponik. Ai fa fonga le upo le tua. Mafa le launga le fionga le tua le fiafi nei. Ile ave o lo wola ile li. O folo tangata ile tua. Pe ona saule tu si le aroma au e ola ye ola moleli ayoti yoti moleli pe oti tatou ma yo tangata la moleli tatou a winga o yup a tatou wola le olanga ni tau na ave tatou wola ile li e ola se yo meleoti amen e o foale so ifua male ola ile tua se ilonga yo meleoti. Ele se me voile le alo lua ave au livi. Amen. Fiwa to vai atu esen me wa nga ye la wa nanga. De ai fe me a o e ola. Yola moleli. A o mai foi vala o le tua. Ia vala au me le tua lai fai. Lai fai la wa nanga ile tua. Lai fa tino lo vala wina.
Me wai leo tatonu nei fiafi le. Pa ia tatou wa fia. A tatou wole pole nei wa ave lo wola ile li. Amen. Tau vale amen. Amen. Se ole aile na. Ai se nganga e tasi pe lua le pole e ofo ile li. Ole aina o family service nei fiafi. Wala watu tatou au su mai. Ta ma tatou pese tula. La mai la fionga le tua ele alu fu le upo le tua. Mai ol me alu ya alu ma faile me loto ya. Hallelujah Jesus. Praise the Lord. Mane mo ine o fonga. O le te tu la ilu mo malo le tua ne fiafi. Au foi te fa sama noa te le lopo lo vol watu fale la velta vale e maliu. Au le avano le nei fa isa filinga. O ine sa te fia fa longo. E na sa te fia mata po ani me tupu le nei po. Ai te le lo o le wata pena le tua le avano nei moi. Fa isa filinga tonu, fa isa filinga sa. Alu aso sa waso a pea o te mana tua le pole o le family service o sio auntie. Fale tua o le fai au o le pole no wofo ilo wola i le tua. No whalongo i le upo le tua. Yo wilolo wala wina. A fai o te ola yo wola mo le li. A fai o te oti mo le li. Pe o mai le oti. E fai a pea le awa unanga i le tua. E se su malio ia upu. Hallelujah, fa mai Paulo wa lo wola ya ke risolea. Alo woti. Olo manuia le wingo yo upu. A wola e ave lo wola mo ke riso. A wola ile la lo langi nei. Olo wola e ofo ina mo ke riso. Aya o mai le wala wole tua wa wi lo mo mautinoa. Olo fa atali mai le manuia mo. Pe ona tala no ile wa una le tua lo ile tawi. Olo fa atali mai mo tatou ne fiafi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Deus uma está te pense a uma mole. Now ya te oi ne fia o te faça some no. Watu lo loto ile tua. Hallelujah. Just wanna speak the name of Jesus. Heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus.
E o follow ola I le tua I le afiafi nei. E lau fai tawa upu e tō. Pai o lau lea filfilinga e te ola e te ola mo le tua pei o na fai e Sara. A o soifua I o ia la langi nei. Fai tawa upu e tō lo na si le lunga o lau auto I tu I lalu. A we te maa. O lau awa noa wha aulo le nei. Tasi. Lua. Tō. Hallelujah, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, Jesus. Tato whate tai matalo nei. Le tua le tama. O whalongo I la upu nei a fiafi. O a ora tangata ngasara. Pia o foi na atu lo wola ia te oe. E ona whetalai la ua fionga pa ia. A wola, ia o wola mo oe. A o mai foi leoti. O lo whaia pea lo wola mo oe. Tua ia wha ngalo ia uang sala. Ai o fui na atu lo tangata. E te afio mai. Te nofo tupu ai. E vea i oe mani ma whaola. E lo uolanga. Awe sau taulang pati e via I le tua nefia. Your name is power. Taila wa una na la mailo fin ngalo le li o ma tau falong longo e fetalai. Af taile fatu wa toina le nei po. Ave foi le sauninga fale ainga o la wa una. O ma tau toi falongo ai le li e lo fetalai mai. E ao na ma tau wola mo o e lo ma tau tu. Talo le li e ya vela upo se fatu e pa use e le lei loto manganga o ma tau maftanga nei. Ya alu pea ma musuina lo nganga pa ia falau tele. Whamanino le lo loto au fionga le li. Ia vei mātou tangata e ola ma fia au na ia te oe. Amanuia le lo lau maftanga ni e whiawhi le tua. O na o Yesua mātou wole malawa atua ia lang whanau le tua. Amen. Ia tatua lalo mai lalo waftai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia. Te lo le na whai atu e. E te tala tu lewa noi nei mon mau. Pe e se toi fia mon mau te rope ruo toi tonu. E awa noi e toi. Ia on tatou mai lo le wha umai na tatou sauninga. Wa lofa fo i wa vela alfala. Si fo i mo miel malolo. Ia wa fo i le aso atai au. Ia. Tala tu lewa noi tatu te le i o wha i wina tatou maftanga ne fiaf. Vai atu pe le sisi toi tia mon mau. Hallelujah. Ja, le sisi. Tamale.
Test. Ya, whaatai. Ya, tūrau. Whaatai. Sunga I te tai o le sālinga. Koe sunga I whakaingainga. Ya, tōna koe le pai e manu mango le ai rua. Wa o I tūrai atu ai. Tala tūru. Wa o le lale tuwhea le tinganga. Pēni tofa. Mai le te no pai sina mo I tu o tau sanga ni lau tau atu ka pēni mo te fo. Mai so ta si ba ba ro ba. Mai le ana le uru I patasi. No ia I se pa I sa o ki ngā runga I ma ia ngā runga sa o iai. Nā no o wa iai ia I whatua ia Sara. O whairi pisinisia. Au na mātua ia namula uruma na mati. I le maketi sa lolonga. Mai le te lolonga nei. Nei tina ai. Masaro po le lima po le whare pa veao e ala I tae au. Wa o te loa le tau le ono o wa ia ina le maketi sa lolonga. Se io o ai le whare a fiafi. O la ala wai ngalui. A o aso uma. E a matama ia le asonga fua se io o le astona. Ai tanga ia te minai te rei rope se vai vai le tanga. O ina fo ina le fa te ia ia. Ino o fa longo I tala wa. A mie le tua ia sa. Au te ri vai a o ma ina nei tangata pe ia se. O le malosi ia. Mai lawa le te mina. No se so o le ma. O vai poi por teni sa pa I le I walua. Tasi wa I walua. A o wa ai ai. O sala sa au me mai I le mato ai ngan te mina. Lo siri le ei o sa wo. O mai I o mato mafutanga le ai nei whaasale le anga matusi. Le ai. Mai le teimi fo le nā. Masaro pe veto a rospo lima tau sanga o sala le te mina pe a wha pe o te fuga ia. Le mafutanga man mato ai. Ya, no toi amata foi le no toi vai el business. E mate o ala man mato ai ngano mano o ma mata I le business le sai. O la ua ma namula uru pe ni sa ia I te mina. Ya, fa pena le no langa lui. Pe o le la moni maule ni ia fi ona ole o langa lui o ni tangata. O la mata fi ma alofa. E le au mua ni tangata wha pepe o sa. Ya ai pangalea. Ya, ua walau ina e le tu. Wha solo mai la le te mina mai le I walua. Wha solo mai le 5,000. Ai whamatua inua si tia pisa wai inga rua I sa wai. Ona mafuta fo le ma whamatua inu Reverend Amosa. Man nā te ai te la longa I le I whai pui. Sa e whai ngā runga I tua ni mena I le ofisa o ngā rua. Ia o ina hui la lea no wai ai. E whai ala ma a lansleri nei e sa uru mai le mele whalo o loa o whea roa e nan whalo o loa sala. Ia, anangan whaintau a ura lea ua umana whare tōrua. Ia a lea so lea lai titi lea ia tia u lea. O ina la lea no wai ai ua le leile la mawhitanga masala. Lea wai uai whaile la a inga. Ia ua whamania ina ua bea ma whawhea leila. Lea fo ini atu. Ya, malo whaafitai. Ya, o lau tui tala whaafitai. Reverend Amosa,
ma le whanau. Pe fo I namura uru, ma le ainga, ma role on sa, ma role, ma marosi. Ya, tatu tau ia, lo Faletua ile, malanga sala. Ya, mo song no fo ang mau. Mo malang manuian malang. Ya, ola pe pumuli dia fa tai dau sungai fa felai. Mo le apa noa. Eu te role mo le pula ya. After the well of sungai te o tatou por kalame. Ia sa tau fou lava le a fou pe tu le mai pe le ai wa te loa ato ina tu langa le fa mo le fia filo tu fa fou le gato mo le mau fa nau. Ia fa pena fo I le mo le mau se mato tu manu tu ia na lo mangleosa. Ia ma la tu malava e masa ni le winga le te mate nei ua tātou wangangai alo na tino maliu ia ono le bala au le tai. Al vaenga tonu a lea na saono e lea tinganga. Al vaenga tonu fu na sao manatu e na lei lao te tūmai whai sau whamtalanga. After la vea lea tinganga. O le te lea mo le maumai pe o na saono e whatau ia Sara. Ia o Sara le na. I ono winga o le tangata o Sara o te rilo pi ini fōringa ita o le tangata. Sao le lei ese tau sa fia o le tua fine. E le tau mai ai fōringa o Sara. Ia pi o tulai mai to e whao popo antili le saunanga le tinganga. O lo ngomo nan. Ai au masui o mātou fōi a inga I ia. Ma o le lau te maisi o mātou te māia nā mlon Suez, ia ma pe foi le yonga le li, ma misi nei, ma sungai whai whiau. Ia, o Sara e te lea o le fiso te inga māwala lata I, foi lea pe on sa nor whai whiau I tupulang, ese le pipi, foi le o mātou talitonu. O Sara, o le whai whātoanga lea lea inga, le vaenga o le mātou ai. Ai e toi so ina ia le wha moe le pe o na ia le ainga. Tau whai moe sunga a lea mu ma le tua. O le tangata mtau tia le ngalu o tele, fule tiutila le whai ngomeo pisinisi, au Sara le o sita. O te leo Sara le tangata nā o ina me tau pisinisi. A le tangata ese le wha maoni lo na balawina pe o le. Matala nonga sina talua I nei a, ina o walo e piki melo o fule ia Sara mo le. Mo le a fone mo le tuto tas. E na whai talua I nei. Fatu ia sina. E le ma whai na tu ua la ngona whai pisinisi o nei. Ia ono le vaenga o le mātou foi ainga o tangata whai pisinisi. Ia o le unga lau tala, e whailu na whale ofu. Ai eia masi ta mai kentina I tutonu. E whata wal pankeke o martalasina. E le ma whaina le se ma whawhau le tini le. Mea nasa tau a manta mai e tatoa. O le pankeke, o le masi, o le sai mingi, o le ane mea kuulunga le whaka. Lau winga na lau tala. O le tangata ese le mai mau ni tangata. Mai mau ia Sara, foi le lota le la ngona. Ele au fia mitangi I se vai mai. Whaaftai le atua mo le mea alofa te le sa I tutono le ai. Te le mana noa. Whaamianga na tafe mai e le ngata o I tu e fia o le ainga. Ia o si o manto te mai nam lo rosa ma tina ia patolo no manti. Te I whaamianga sa I le atua fine. Sa tafe mai ia ma whaamianga I le telo le ainga. Ia mai se le kalisia. Ia o le tātou talo whai pela velea. Ia pa uatu se toa. Ia e tu mai se toa. Pa uatu se te le loto mo
mo lona vala wine so sei tu ya e fa pena la vale wi mo fa mo tanto ai ele ya Sara yo na ele to fa fonga mai ai fa ftai ele suia o e tonu mai lo lai ele mo fa na suia so se tai me fe lo ya Sara o Sara na ma pe la tala o te lo pe i fori ngai ta nei tana tau sa fia o nei te mai ta fa ftai Sara te lo taimi ya sa fa pena o na ya sa no fo lava ile ai no fo lava sa tau tua mal fa maoni o matua ya fa ftai o ngalo le tai lo fa yuso fa tu fine ya mesi o lo manatu lo tama ya malo tina ya mo le fa ai no le ai ngel nai tu e pe na ye fa mo o business ya tau le ya ai nga matina ya ai o lo mo le mo le wa ko fa tu ya no mo le mo nei ya hui nal fa mar fi awe le yor kai mi kau kio lang ya so ngar ya ai ko ngu wa ku nga ya lo fa ku ka ku ai ngale nga wai so ngam so mo fa ya o ra vale ni tu po mai se si lalo ngo fo fi le bu nga ya fa kan mai foi ma ko ya kai wala ma ko ko ma to ya Sara kai wa fu ni vai ngol tanto vai I love ngai le ko fa fonga mai o hangi vai ngol tanto vai ngai o nei tu e fia ya po le la fo tu le ai ngai le sumele li a fa ya mosa man ya ngalo tanto ai ngai o nei tuuma ya la fo kuia ya fa fikau ya ki malanga mavi ya o kara le mon leo lo fa kuia Yesu fa fikai ya malo fa fikai yo tono lewa tato o mai le si uyo tato maftanga ne fiafi to mole to ile nga fa fitai ile pa yo tato maftanga lava pale au tato yai foi bon mawina o sauninga fale ai ngole Faletua tato tina ya te alo foi te tulo vi ai le tu ne fiafi ai bala wo tu tato fa i fa mole te tasia tato peselea tato pese worship na fa o mai le la fa o mo ilava yo na tu atu le sunga ya ti umanu ya la fa yel talo e fa i wai ya ele usual pese ya foi lo leo e pata wa fa i ma fonta mon moli ole ma foi ngalo ne fiafi mole to ile nga fa ftai no sunga Pastor Amosa tai nane ya tulanga tofi o le kalesia o le fatangaina fo i o le malmane ma se tuone pula ia faungaina mo le sauninga o le tatou tina e ma se fo i o le faungaina o sunga ona le tuotono se tatou ainga me le mo le tuoi faftai e te fo tatou au ngā lue ne fiafi ia sanga patumu tele peina le tuol faunga ma se le utu fale nganga fea ngai fo i malafu ma mo le tuai tatou tulai menunga le la ta matatu pese tatu au e te pese atu yai ma e aftai atu ile tu ne fiafi wai umal manuia family service o tatu tina yo na tu ina tu lole sunga tu bang So
Mātou te langona pea le nganga o le loto fia ma le loto whaaftai. I le pai mai pea o le mana o lo wanganga. E te wha mawhanawhana ma e wha manatu ia i mātou. Lo mātou taun unga e maisa o lo mātou wha moe moe. Mātou te talo te maola o mātou sauni, mātou te tuua ma ta api. La mātou te talo i e wha peona e turi loa ina i mātou. So se mea o le aanga i edi nei pōle atua mātou te talo. Aua lava nei e tu la fo ina lo mātou wola. Ai e tai ina ia taunu uai o mātou wha moe moenga. Mātou te talo le lia o mātou mana tua le whainga malanga. Alo mātou tua fufine. Lo mātou tina le lie. Ua mātou tutu ma o mātou alalanga whatasi. Whatasi ma le au angelu. O lo pati patia e nei tuaso le lie. Le e ala i moli mausa o mātou whalong. E ala i tau tinonga sa o lātou whatino ina. O le whaalitino lea o le whamaoni. Ma ngā luenga le lei sa ngā lue ei ba tau tua. A o whapeo na iei le soipua le tino le nei. Ia le atua o mātou wala au la ua fio. O le ase mea o le atoa o na o mātou whatino ina. O le afoisa ngā luenga o le uma o na whai le atua. Mātou te talo o e lava o le atua e te wha atoa mea uma. O le mātou te talo ia e muli ta ilo mātou wola. E ala ilau taitainga, e ala ilau musunga le mana o lo wanganga. E te atina ina o mātou langona ina o mātou mana tua pea oe. Ina ia maua le mawhanawhana i o mātou o langa. Anga le leile ie i le au auna. Le tamae pe o na tu ua le mawhtanga iai pea le wha mai sanga mai ate oe. Ai mai se le ia o le nofo a alo lo mātou tua. Mātou te talo ia iai pea le mana o lo wanganga le ie. E wha mawhanawhana ma wha manatu atu pea i ate oe. E iai le aso, e iai le taimi le ie. Mātou te iai whaatasi ma oe i lou langi lo mātou atua. I o la mātou te talo lea le taba. Muli mai oe. Tai mai oe mua oe so steini. Ina ia whaapeo na i watu mea uma. Ao le vi inga ia tu mau. Ma ia tu mau pea ia te oe. Nei o le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. Ma amene. Praise the Lord.
le ka ku fai fai ne ai mele dia fio no fa ko ba le la ka mai le su fa ne to la ni ai le so lo ka ku ngale ba la ba le fio mai le fio na ngele ku te na ka no ma o ni ai ngo fa ko fa ne no e se mai no ka lo ke se fa fa ya ku te ma o no ka wo mai masaki oro ma e o fa fa mai wa fa mo mo le amo ko le asu mai no mai le ma o no fa mo no ka le fa ma no fa kai va che la vez po de sumar suoi na wa sa ma mai da la fai ma no fa kuwa mo no mi ma fa mo no ni ya fa ba ko fa ka la fa che le la ko le ka sia fa pelo ko se sila ya na ko uru fa ko ai ko amos lo ko vos na fe nei lo mai fa che le lo ko se sila ku la uma wan fa ko ka ko fa ile so sa ba ko fa ka la